Napana. Tapu o Tagata Drill. Le 2AP Male, Faifai Aso Serenaders. Asuao Felice Mikaele. Le Matagi mai Sasae. Fetulima. Tia Maa. Heavy Tama. Rosa Paepae. E vaivai le matagofie pe ana fai ae tumau. E le aafia i ni faigata ae fiafia e faavavau. Le Rosa A i le fatu o le taulaga. Ma le tele o nisi o aufaipese ua le masino i luga o le siufofoga o le atunuu le 2AP. Radio 2AP, 540 AM. Straight from the land of 685. Samoa. Ou te muaʻi faatalofa ma ofo-alofa i lo tatou atunuu i lenei foi itula o le taeao, i lenei foi aso fou ma lenei taeao fou. Viia ma faafetaia le Atua ua mafai ona taitaiina mai ai lo outou soifua laulelei, ia aemaise foi ia o so matou ola vaivai i le alofa ma le agalelei o le Atua ua mafai ai ona tatou feiloai i lenei taeao fou o le aso Faraile, ia o le taeao o le aso 27 lenei o Iuni 2025. I le alofa faifaipea lo tatou Tapaau Sili i le lagi ua mafai ona faaopoopo i lo outou soifua o so matou ola, ia aemaise ai o le maleifua mai ai o lo tatou atunuu i fanuga lelei o lenei taeao fou. Ia ua amatalia foi tiute ma galuega, ia aemaise foi o tiute tauave masani, ia a lauala lea o le siufofoga o Samoa le 2AP, ia faapea foi lauala atu o le TV9 i lenei vaega o le taeao. Faapena ona taitoluaina ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia aemaise foi ia o le maimoa ma le faafofoga mai o le tatou atunuu ma paaga i atunuu e mamao i lenei taeao fou. Ia viia le Atua ia i lenei aso fou ua faaopoopo i le tatou ola, ia aemaise so outou soifua. Ia pei foi ia ona masaniai i taeao aso taitasi, ia ma vaiaso taitasi, ia polokalame masani a lauala leo o le siufofoga o Samoa, ia le 2AP, Ia, o le faatalofa, ia, ma le talofa Samoa. Ia, ua mai lenei taeao, ia, aemaise foi o tiute ma galuega ua faapena ona feagai ai ma lo tatou atunuu, ia, ma le amataga foi, ia, o le faaiuga o lenei vaiaso. Faafetai, malo le folau, malo le tauatai i lo tatou atunuu. Talitonu, ia, ua maleifua mai fanuga lelei, ia, Samoa, ia, amata mai lava i mauga tetele, i tupu ma tamalii, faleupolu ma failauga, faletua ma tausi, se paia mauga iti le fanau iti, ia, aemaise le tupulaga lalovaoa, ia, o le lumanai manuia lea o si o tatou atunuu Samoa, ia, faatalofa atu ai i lenei vaega o le taeao, ia, e fiafia foi faatalofa, ia, i le aufaigaluega o le Atua, ia, o lo o faapena ona asu le punavai o le ola i so o se fai, so o se fata faitaulaga e fia i totonu o le tatou atunuu. Malo le folau, malo le onosai, malo foi le tauatai maleifua mai i fanuga lelei o lenei taeao fou. Ia i le aufaigaluega totofi a le Atua, ia o lo o faapena ona manuia ai le folauga a Samoa, aemaise ai o le ulufale ma le ulufafo, lavasiga ma tiute ma galuega, faapena ona tatalo ai ia aufaigaluega a le Atua. Tinā ma tamā matutua i lenei taeao fou, ia viia le Atua ua taitaiina mai lo outou soifua laulelei, ia viia ai lo tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia pei lava ona masani ai ia i lenei vaega o le taeao, ia o lo o tala atu foi le tatou laina telefoni 21420 21422, numera e mafai ona valaau mai ai i luga o le tatou polokalame, ia, o le Talofa Samoa, ia, momoli foi alofaaga, ia, aemaise foi, ia, o le faamanuiaga i le tatou atunuu, ia, pei ona i ai foi lenei aso ma lenei taeao, ia, o amatalia ai foi tiute masani o le tatou atunuu. Faamalo le onosai, ia, aemaise ai o le mamalu si o tatou atunuu mai mo mai luga o le tatou Facebook page ma le tatou YouTube channel. Fea lava se mea o lo o e maua mai ai a tatou faasalalauga, ia, faatalofa atu ia le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. E i le tatou valaau, talofa. Talo, malo le soifua, malo le lagimama. Ia. Tauatai i le tou nei taeao. Taeao manuia, viia le Atua, maleifua mai fanuga lelei. Ia, o le faatalofa masani, o lau susuga, malo lava le taeao manuia lau susuga i lenei taeao fou, ia, faamanuia atu foi paaga o le tatou alaleo, ia, aemaise o le faafogafoga. Oi, talofa e, ia, ai ua uma lana credit. Ia, nisi na o le tatou atunuu o lena valaau mai foi faatalofa mai. Ia, aemaise faatalofa mai foi ia tatou paaga masani i lenei vaega o le taeao. Ia, pei ona ou taua i le taimi ua sola o lo o tatala atu le tatou laina telefoni 21420 21422. E le se tatou valaau, talofa. Malo lau afioga. Ia, taeao manuia mai. Ia, lagi e mama, lagi e maua i lau afioga foi lenei taeao. Ia, tai foi mo pese lotu ma faamalosiau foi lenei taeao. Ia, agalelei le Alii i lenei aso. Dai. Ia, faamanuia le Atua i tiute ma faiva o le a feagai ma si o tatou atunuu. Ia, momoli atu le faatalofa i nai tatou paaga uma lava ua le taua outou suafa o lo o loto outou uma. Ia, agalelei le Alii tatou ale feagai ai i luga o tatou leitio. Tatou e mamao, ia, alofa atu ma outou, tatou valavala ai. Oo foi ia Maui. Ia, kaulu, kaulu, agalelei le Alii, ia toe foi mai tatou feiloai. Ia. Ia, pena foi le susuga ia Vaai ailoga ua moe. Ioe, ailoga ua malolo le uso. Kamali fai mai e ka le pa i o, ka le kasi. Le iloa po o fea se fale la e moe ai. O oe, o oe fai lau sala pe a sau Vaai. Aisea, aisea. E maua uma mai e Vaai lou faiga o ia. O le, o le tele foi o tala e lelei ai foi e sau ma aumai se oso. Ah. Fia vaai e se tupe a Saina. E auga uma faapena mea ia ua ala ai ona ta faia tala faapena. Ah. O le fia vaai se tupe Saina. Ae. Alofa foi ia kuga mamao ia Tutuila. Nai paaga. Ia, faapea foi si o tatou atunuu. Ia, o le motu nei ia timutimu lava, Ia. la, timu la, lelei lava mea uma, alofa atu ia Faaso. Ia, tai. Ia, ma ia o pepe pe a o ifo. Faapena foi ona alofa si ou nuu pele i nei Vailoa i Pulou. Ia. Manuia ia galuega o lenei aso. Ia, Alofa faafetai. foi mo oe. Tai, Ia, le tai mai. Ae mai le lama. Oh. Ae. Ia, e a mai le faiva. Ia, manaia pe 15 e kau ia. Ia, e le lau. Malo. Ia le Atua i le lana foai foi faapena ona foai ai foi i tulaga o faiga faiva lenei taeao. Ia. Ua po nei o le po a le lama. Ia. A lua ia ia faga le isi ia kawa ku le isi ia. E valaau i le isi ia. E kau le faga, e kau le faga fua e valaau ai ia e o mai ia lakou. Vaai atu loa le pusi. Pusi, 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 pusi. Ia alofa atu le susuga i le feagaiga ia Aisori. Ae faafofoga mai na soisoi atu faifeau ia kākou, kākou e vaka i luga. Ia alofa atu. Ia, manuia lenei taeao tuai. Ia, faafetai mai, manuia foi tiute ma galuega o lenei aso. Ia. Tilafai laua tamaitai maua lau faautaga. Tai, tai lava. Ia, alofa atu. Ia, alofa atu foi. Ia, manuia lenei aso, soifua. Ia, o le susuga lena ia Mailologa pei ona valaau mai foi mafuta mai na i le motu tele i Salafai Vailoa i Palauli. Ia, pei ona taua e le susuga ia Mai lena faatoa e ifo le faiva, ia, po o lana lama foi. Ia, o lea na taua e le susuga ia Mai, ia, tele ma le anoanoai le alofa ma le agalelei o le Atua o lo o faapena ona taoto i gataifale o le tatou atunuu, ia, aua foi le fofoga taumafa, ia, ma le tausiga foi o nai aiga, ia, aua o le susuga ia Mai, ia, o lo o faapena ona tausi, ia, le aiga foi i gauta i le vao, tulou, ia, aemaise foi le sami aua le fofoga taumafa, ia, aemaise foi o se seleni, ia, aua tulaga i le nuu, ekalesia, ia, aemaise foi o le tausiga o le aiga. Ia, aua e pei o vaega masani lava ia ua masani ai lo tatou atunuu. Ia, fai o gatai, ia, o uta foi o le vao, ia, o le tagata lava e galue. Ia, aua e pei ona taua foi, ia, e le susuga ia Mailologa e i ai le tatou polokalame masani a le tatou alaleo i Aso Lulu o vaiaso taitasi. Ia, o le laueleele manuia, ia, polokalame lea o lo o faapena ona tuufaatasia e le susuga ia Faasootauloa Aniceto Savelio. Ia, pei la ona i ai foi le faatalanoaga le tofa ia Saleaula, ia, ma le susuga ia Mai, lea na taua ai, ia, o le galue lava. Ia, a le galue foi, ia, a le afu le muaulu tulou le faafofoga mai a le atunuu, ia, e le faapena foi ona maua le meaai i le afiafi, ia, pe maua foi se tausiga, ia, ona faasoa loa lea. Ia, aua o le mau foi lea le susuga ia Mai i luga o le tatou polokalame lena. Talitonu pei o le masina o ai nei, o Iuni. Talitonu pei o Apelila po o Me lea na malaga ai foi le susuga ia Faasoo i le motu tele. Ia, maua ai le la feiloaiga ma le susuga ia Mai. Ia, na ia taua. Ia, o le galue, ia, ma faasoa, ia, faasoa le alofa pe a faapea ua tele le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, i nisi o tuaoi, aemaise foi le nuu. Ia, e faapena ona faamanuia ai le Atua i le tagata o lea e galue ma faasoa. Ia, pei o na i ai foi le susuga ia Mai lea na taua, ia, tele le taui'a, ia, ma le laui'a lea na taua i le susuga ia Mai. Ia, o tulaga ia o le alofa ma le agalelei i le sosia, ia, ma le faamanuiaga, ia, ma le tamaoaiga o lo o taoto i laufanua o Samoa. Pei lava ona na i ai, ia, e le matitiva lo tatou atunuu. Tulou foi ia se gagana o se upu foi i le faafofoga mai a le atunuu. E le matitiva, le i ai le vao, le i ai le sami, ia, ma tulaga uma foi, ia, ma lumafale, tuafale, ma tuamaota, ma tualaoa foi. Ia, o le galue lava o le tagata ia, ia, e punouai aua lava le tausiga o le tatou, o lona foi aiga, ia, ma o tatou aiga latou ia. Faatalofa atu ai, faamalo le onosai, malo foi le fai o le faiva, ia, i lau susuga Mai, ia, i lenei foi vaega o le taeao lena ua ae ifo, malo lava le onosai. Nisi o le mamalu o le atunuu mafuta mai luga o le tatou Facebook page o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Ia, pei ona faafofoga mai ai nisi o tatou paaga, ia, aemaise nisi o tatou aiga. Ia, o lo o valaau mai pei ona ou taua, o lo o tala le tatou laina telefoni, tatou faatalofa e le gata i o tatou aiga i Samoa nei, ia, a o nai o tatou aiga foi i atunuu e mamao. Aua pei e moni ai le upu o le atunuu, e fai lava sina tele o aa o le tagata nai lo o aa o le laau, tulou lenei taeao. Ia, fai o le faatalofa i paaga, faatalofa i nai o tatou aiga i Samoa nei, ia, ma le taape ai foi, ia, o nai o tatou aiga, o nai o tatou paaga, ia, o fanau foi. Ia, i atunuu e mamao, faapena ona susue lava le faamalama, ia, ma tilotilo mai si o tatou atunuu, ia, ma vaega faapena, aua lava le tausiga ma le lumanai o si o tatou atunuu latou ia. O lenei ua toe 15 minute ona ta lea o le itula e 7, talitonu maea le faafiafiaga lenei. Ia, toe liu mai, faafofoga lea le tatou atunuu ia tatou tala o le tau. Ia, pei ona saunia ma tapenaina e le Ofisa o le Vaai Tau e tatau ona silafia e le tatou atunuu uaga o le tau, ia, po o faapefea fua ai foi tiute ma galuega a le tatou atunuu. Faafiafiaga mai le aufaipese tama ma teine tuai ia Avele mo lenei vaega o le taeao. Tausi mai le faafofogaaga o le tatou atunuu ia tatou tala o le tau pei ona saunia ma tapenaina e le Ofisa o le Vaai Tau. Tala o le tau mo vaega uma o Samoa, faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau le itula e afa le 5 i le taeao nei, Aso Faraile, 27 Iuni 2025. Uiga o le tau, o se vaega peau mamao o le ea o lo o taoto pea i luga o Samoa ma e aumaia ao ma timuga e aafia ai le atunuu i nisi o taimi. Fautuaga ma lapataiga o lo o faamalosia Lapataiga mo timuga mamafa o loo faamalosia pea mo laufanua uma o Samoa. Fautuaga mo lologa o loo faamalosia pea mo Samoa. Fautuaga mo savili malolosi o loo faamalosia pea mo Samoa. Tala o le tau mo Upolu, vaega matou matou i Sisifo, Falefa, Apia Manono mo le aso e taape solo ai timu ma e mamafa i nisi o taimi. Ae pupuu faapea nai uila mafai titili e ono i ai. E malosi le faatautau savili i taimi o timuga. Vaega Sae, Saute i Sisifo, Aleipata, Safata, Siumu Lefaga mo le aso e taape solo ai timu ma e mamafa i nisi o taimi ae pupuu faapea nai uila mafai titili e ono i ai. E malosi le faatautau o savili i taimi o timuga. Tala o le tau mo Savaii, Sae Matui Sae, Salelologa, Saleaula e taape solo ai timu ma e mamafa i nisi o taimi ae pupuu faapea nai uila mafai tili e ono i ai. E malosi le faatautau o savili i taimi o timuga. Matuu i Sisifo, Avaoa, Sau Falealupo e taape solo ai timu ma e mamafa i nisi o taimi ae pupuu faapea nai uila mafai titili e ono i ai. E malosi le faatautau o savili i taimi o timuga. Saute, Palauli, Lata, Neiafu mo le aso e taape solo ai timuga ma e mamafa i nisi o taimi ae pupuu faapea nai uila mafai titili e ono i ai. E malosi le faatautau o savili i taimi o timuga. Tala o le tau mo gataifale o Samoa faamauina le itula e 4:30 i le taeao nei Aso Faraile 27 Iuni seia aulia le vaeluaga o le po o le Aso Faraile. Uiga o le tau, o se vaega o peau mamao o le ea o loo taoto pea i luga o Samoa ma e aumaia savili o le mataupolu, savili mai sasae e aafia ai ogasami o le atunuu. Fautuaga ma lapataiga o loo faamalosia, fautuaga mo ogasami o loo faamalosia pea mo ogasami ma gataifale uma o Samoa. Gataifale ma ogasami matuu mo le aso, o le agi le mataupolu savili mai sasae, 15 i le 25 kilomita i le itula, o galu mauma e 2.5 i le 3 mita le maualuluga. Gataifale ma ogasami Saute mo le aso, o le agi le tuaoloa savili mai Saute i sasae, e 20 i le 30 kilomita le itula. O galu ma auma e 2.5 i le 3 mita le maualuluga. Tulaga i le tala o le tai o le taimi lenei o loo pe eleele le tai, sua tui le tai i le toe 25 minute i le itula e 8 le taeao nei. Ona toe pe eleele lea o le tai i le 16 minute te le itula e 2 i le aoauli o le aso. Na toe sua tui lea o le tai i le 10 minute te le itula e 8 i le po ananei. Here's an update of your weather forecast for Samoa issued by Samoa Meteorology Division at 5:30 a.m. Friday, 27 June 2025. Situation: a trough of low pressure remains within the vicinity of Samoa with associated clouds and rain affecting the group of times. Valid warnings and advisories. Heavy rain warning remain in force for all land areas of Samoa. Flood advisory remain in force for all land areas of Samoa. Wind advisory remains in force for all land areas of Samoa. An update for Upolu, north, northwest, Falefa, Apia, Manono, east, southwest, Aleipata, Safata, Siumu, Lefaga for today. Scattered rain, periods of brief heavy falls and a few thunderstorms likely. Expect gusty winds during rain. An update for Savai'i for today. East, northeast, Salelologa, Saleaula, northwest, Avaoa, South Falealupo, and south, Palauli, Lata, Neiafu. For today, scattered rain with period of brief heavy falls and a few thunderstorms likely. Expect gusty winds during rain. An update of your morning marine forecast for Samoa issued at 5:30 a.m., 27th of June 2025, valid until midnight Friday. Situation: a trough of low pressure remains within the vicinity of Samoa with associated easterly winds affecting the island marine waters. Valid warnings and advisories. Marine advisory remains in force for all marine and coastal waters of Samoa. Northern marine and coastal waters for today. Easterly wind 15 to 25 kilometer per hour. Waves and swells of 2.5 to 3 meters. Southern marine and coastal waters for today, southerly easterly winds 20 to 30 kilometer per hour, waves and swells of 2.5 to 3 meters. Today's tide time for Apia, Samoa, Friday 27th of June 2025. Now we are in the stage of low tide. High tide will be 25 more minutes to 8 in the morning, and within the low tide 16 past 2 in the noontime, and a high tide 10 past 8 evening tonight. And that is your updated morning forecast issued by Samoa Meteorology Division, 5:30 a.m. Ia, o lena pei ona faafofoga lo tatou atunuu ia ia tatou talo le tau pei ona saunia ma tapenaina e le Ofisa o le Vaai Tau, ia aua foi le silafia ma le nofoilo foi o le tatou atunuu, ia o le talo tatou talo le tau ia i lenei foi vaega o le taeao. O lenei ua toe 3 minute ona ta lea o le itula e 7 tautua ma le auaunaga lauala lea o le siufofoga o Samoa le 2AP. E i ai foi le talitonuga ia ua tele ina usu mai le toatele amatalia foi galuega ia aemaise foi o le pitolaau latou ia fanau oi a matua mo le tapenaina o nai fanau i aoga i lenei aso aemaise foi nisi o fanau ia e pei o pei o le so lea e taualuga ai ia suega faitaulia o le ogatotonu ia o lenei foi tausaga faaleaoaoga. Faamalo le onosai, ia toeitiiti lava uma suega le fanau, ia tatou onosai pea, tatou tatalo faamalosiau pea nai o tatou fanau, ia aua o le lumanai manuia lea ia o taitai foi ia o le tatou atunuu i le aso a taeao. Ia e fiafia e faatalofa atu ai le susuga ia Tapuala Folima Tautofi faapea mai, talofa Tupai, malo le usu, manuia faiva ma tiute o lenei aso, alofa atu i paaga uma faapea le ofisa malu. Faafetai tele lava Tapuala, ia viia le Atua mafai foi ona tatou feiloai ia i luga o peau galugalu o le ea, ia e ala foi ia i upega tafailagi ia ma fesootaiga foi ua mafai ai foi ona maimoa ma faafofoga mai le tatou polokalame o le Talofa Samoa ia i lenei foi vaega o le taeao. Faatalofa atu ai ia i nisi o le mamalu o si o tatou atunuu ia o lo o mafai ona mafuta mai ia ma maimoa faafofoga mai foi i le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. I luga o le tatou YouTube channel ia o lo o mafuta mai ai ia nisi o le mamalu o le atunuu ia ia Peter Strauss faapea mai, faatalofa atu i le siufofoga o Samoa lau 2AP, fiafia e mafuta atu i Adelaide, South Australia. Ia ua toe 5 minute ona afa lea o le 3 local time, ia o le taimi lea South Australia i na i Adelaide. Ia lona uiga ia lea ua 25 minute ua tea ai le 3 i le vaveao. Ia talofa e, ia talitonu po o le mea lena faatoa taualuga ia pe ua maea foi galuega o lenei aso, ia po o lena foi ua tapena foi tiute ma galuega o lenei aso, ia faamanuia le Atua. Aperamo Faletagoai faapea mai, ia talofa lava, God bless Samoa, ia viia le Atua o lo o mafai ona mafuta mai foi i luga o le tatou YouTube channel ia i lenei vaega o le taeao, ia viia faafetai le Atua ia o lo o mafai ona maua pea le soifua laulelei ma le soifua manuia ia o lo o mafai ai ona maimoa ma faafofoga mai ai ia i le tatou polokalame o le Talofa Samoa i lenei vaega o le taeao. Pepe Lee faapea mai, soifua manuia from Utah. Ia taeao manuia ia i Samoa nei, talitonu ia po o le mea po ua tasifia i Utah o lo o mafuta mai ai le tatou paaga lenei ia i nā Utah i Amerika. Ia faamanuia le Atua, ia tatalo atu foi faapena ona puipui ala uma i le ulufale ma le ulufafo, ia aemaise foi o le lavasiga o le afeagai ai, ia ma tiute foi ma galuega i lenei aso. Faamanuia le Atua ia i lau susuga Pepe o lo o mafuta mai. Ua tatonu lava le itula e 7, talitonu ia o le a faafofoga ma maimoa mai lo tatou atunuu ia tatou tala fou, ia pei ona saunia ma tapenaina le vaega o tala fou a Lauala Leo, le siufofoga o Samoa le 2AP. Faafofoga i tala fou a le siufofoga o Samoa le 2AP i luga o ana alaleo 540 A-mo, 417.4, 91.1, ma le 492.1, ma luga o le Zeno app, maimoa i ai i luga o le 2AP Facebook page, ma le alaata a le Malo le TV9. Le siufofoga o Samoa, le 2AP. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. I Talatomua, o le vaega faaupufai a le Samoa ua potopoto, o lea ua faailoa uiga moni o le latou faailoilo e pei ona i ai alofilima e lima. O le alofilima muamua e faasino lea i tama o le atunuu. O le tasi alofilima e faasino i tinā uma o Samoa. O le alofilima e le o atoa tamatamailima e faasino lea i tagata e i ai aafiaga tumau o le soifua i le atunuu. O le isi alofilima e faasino i tagata faigaluega uma o lo o tautuaina le atunuu. Atoa ai ma le alofilima laitiiti e faasino tonu lea i talavou ma fanau. O vaega faaupufai uma o le a tauvā mo le faiga palota, e tasi lava le faamoemoe ina ia manuia tagatanuu. O le faamoemoe foi lena o le vaega faaupufai lenei e pei ona ia faamamafa le maopoopoga o le atunuu ma le amanaia o tagata uma. O le vaiaso ua tuanai na momoli aloaia atu ai le tofa ia Maulolo Tavita Amosa i le vaega faaupufai lenei, lea foi na talia fiafia e le taitai o le pati, le afioga ia Fiame Naomi Mataafa ma le vaega faaupufai. O le finagalo o le afioga i le taitai, o le vaega faaupufai a le Samoa ua potopoto, e tamau lava i le Tulafono, o lona lea malosiaga. Na saunoa Fiame o le Tulafono, pau lea o le malu mautinoa, e tineia ai le tele o faafitauli ua lepeti ai le nonofo filemu i le atunuu. A toe tu ma tepa i tua i le savaliga, ona maofa lea o le loto i le tautua na faia, e amata mai lava i le aiga seia oo i le atunuu aoao. O le lagona lena o le susuga i le faafeagaiga ia Reverend Elder Vaiao Eteuati, ina ua feiloai ma le polokalame o le soifua tautua a le 2AP ma le TV9. I lana faasoa, e auala eseese faamanuiaga a le Atua i lona soifua galue, e amata mai lava i aoga na aoga ai a o itiiti le soifua. Amata aoaoga i matua, ia sosoo ai ma le aoga, masalo le aoga amata muamua lea i Samoa, i Faleula i le Avoka. Ia sosoo loa ma le aoga i Malifa. O Malifa la sa i ai ma le aoga e tau o le Model School, sa faataitai ai ia faiaoga, le aoga faiaoga. Ia sosoo ma Leififi. Alu ai lea ina ua faatu le aoga e papalagi mai Amerika a le matou ekalesia, tau o le John Wesley Primary School, tasi lava lou tausaga i ina. Ia. Siitia o matua i Manono, ou alu ai loa i, ou fia alu ai i Manono. Ae tuu Apia, ou alu aoga i le tulaga galue i Manono. Ou pasi mai loa i le aoga itumalo i Aana, i Vaiutai. Ia, sau ai i ina alu i Kolisi o Samoa. Sa i ina i le Kolisi o Samoa i le 58 e oo i le 61. Na maua le avanoa e malaga ai mo aoaoga i atunuu mamao e tauala i avanoa faasikolasipi, ma na foi mai ina ua faamaeaina le taumafai, ona amata lea o lana faataulelea, le tautua e gagauina le vao ma faaele tai. Na ia saunoa e le i leva ona foi mai ae valaau atu le Komisi o Galuega a le Malo, ua tatau ona faigaluega. o lea ua maua lona avanoa i le leitio a le 2AP i lena vaitau. Ia na matou galulue ai lea i ina i le 2AP. O lau mea na maua mai le 2AP, o le typewriting. O te lau te le iloa fai se mea faapena. Ia fai mai loa ia fui ona te au. Avatu typewriter lea, ia mao ai lau tā. Te faafetai ala ua atoaina na, taitasi lava lima, a le saosao ai. Ia, o matou la o program officers, ia, a le avanoa se tagata o announcers, ia, ou te au oso faafuasei i ai. Ia, o le, o i ina la o lo o galue ai i te 2 tausaga. Na malaga i Savai'i ma faatuina ai lana pisinisi, ae toe saili atu foi o ia i le Malo ua maua lona avanoa e galue ai i le Ofisa o Galuega. Na taua e le susuga i le faafeagaiga e le i tagatasi se galuega na ia faia. Ou te le iloa tonu lava po o le a le profile lea sa ou galue ai. O le fai mai lava o le Minisita i lea mea, o le fai, fai mai i Director i lea mea, fai, fai mai Administrator i galuega fai, o le fai. O te augofie lava. Seia oo ai la ina tupu le tetee lea na fai a Vakalasini, kamupani foi lea e ona Vakalasini i le 68, faaiuga o le 68, ona fono ai lea o le Kapeneta ma fai le faaiuga o le a faaaoga ia vaa o le Malo, o Savaii, o le Upolu, o le Manono, o le Apolima ma le Pailate. Taape atu le fono ae amio atu le Afioga i le Minisita ia Alesatele, o au lea ua tofia ou te alu e fai le galuega lea. Na tofia foi e vaaia le uafu i Asau, a o le i auai lena i le Komiti Faapitoa na uluai talanoaina le faatuina o le Iunivesite Aoao o Samoa i le Papaigalagala. E le o se vaaiga matagofie le tulaga ua i ai le gataifale o le E le o se vaaiga matagofie le tulaga ua i ai le gataifale o le taulaga i Apia, a o faaauau ai pea ona lafoai otaota e le pala e pei o una i apitagalu ma le sami. O faatinoga nei e ogaoga o latou aafiaga i mea ola o lo o ola i le aloalo, vaimaa ma tua o apitagalu. I le faatupulaia ai o otaota e le pala ua vaaia i le gataifale, e i ai le avanoa e ono mamate ai i'a ma figota, ona o le oona o vailaau o lo o i nei otaota, aemaise ia tigiapa ma isi. Ua molimauina le palapala o le sami, ma e le o se tulaga e ono saogalemu mo le ola o i'a, lea foi e faalagolago i ai tagata mo taumafa, aemaise o le sailiga o le tamaoaiga. E le o mapu le taulogologo a le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga i le taofia o otaota lafoai i alagaoa e pei o le sami. E ui foi o lea ua i ai faailoilo, ae e le o usitaia lava e le toatele. O suiga o le tau e le o faaitiitia, ma o le mataupu numera tasi lea i atumotu laiti uma i le lalolagi, ae e le mafai ona fua mai taumafaiga ua faataatitia pe afai e faaauau pea le lē tausisia o le tumamā lautele ma le tausia leleia o le siosiomaga. O tatou tala fou na mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ai ma le loaloa o le atunuu. Faafofoga i tala fou a le siufofoga o Samoa le 2AP i luga o ana alaleo 540 A-mo, 407.4, 91.1 ma le 492.1 ma luga o le Zeno app, maimoa i ai i luga o le 2AP Facebook page ma le ala ata a le Malo le TV9. Le siufofoga o Samoa, le 2AP. Le auala leo numera tasi Samoa, 2AP, le siufofoga o Samoa, valaau mai le vaega o le maketi mo sau faalauiloa e fia faia i se tau faamalialoto, maua le faamamaavega mo oe ma lau pisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, Tokelau ma le lalolagi atoa i ana alaleo A-mo 540, 491.1, 92.1 ma le 107.4. Valaau nei loa i le telefoni 842 6117 ma faafesili mo le vaega o faalauiloa. 2AP, le siufofoga o Samoa, numera tasi. Nisi na o faafiafiaga mo sika sui fefiloi aemaise foi ia ua maimoa foi ma faafofoga le tatou atunuu ia tatou tala fou pei ona faafofoga mai ai lea na saunia ma tapenaina tuufaatasia e le susuga ia Matauaina Isaako le vaega o tala fou a lauala lea o le siufofoga o Samoa le 2AP. Ia, ua 13 minute lea ua tea i le itula e 7 ia i lenei vaega o le taeao. Faamalo e lo tatou atunuu, malo le onosai, malo foi le tauatai, aemaise ai ia o lenei foi taeao fou ia ma lenei aso fou ia o lo o maimoa ma mafuta mai ai lo tatou atunuu. Ia e le gata i le tautua a le tatou alaleo, ia aemaise foi o le auaunaga masani ia le tatou Facebook page ia ma le tatou YouTube channel ia o lo o maimoa ma faafofoga mai ai lo tatou atunuu i lenei vaega o le taeao. Ia i polokalame faagasolo ia lauala leo le 2AP i le siufofoga o Samoa. Ioe, ia i lenei foi taeao faatalofa atu ai ia i paaga masani ia le tatou alaleo, ia faatalofa atu ai le tina ia Lita ia ma le latou aiga mafuta mai nai Vaimea, le tina ia Ana Fido ia ma le latou foi aiga ma le tatou Fido family na i Taufusi. Ia le tama ia Maumalo ia i lenei taeao fou, ia viia le Atua ia mafai foi ona mafuta mai ia i le polokalame ia o le Talofa Samoa. Ia aemaise foi ia paaga masani a lauala leo mafuta mai le motu tele i Salafai, ia i nisi o tatou paaga ia ma nisi o le malosi o tatou atunuu. Faamalo le onosai, faatalofa foi ia i le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona malaga mai le motu tele i Tumua nei, o Tumua nei foi malaga atu i le motu tele i Salafai. Ia faamalo le onosai, faamalo atu ai foi i le tatou kamupani vaa ia i le latou auaunaga. Ia aua ou te talitonu lena ua taunuu le malaga o le vaa usu lea na malaga atu ia i Tumua nei i le vaa o le 6, ia ma Salafai i le vaa o le 6 mai foi. Ia faamalo i le susuga i le kapiteni ma lana auvaa, ia aemaise foi o le mamalu o si o tatou atunuu. Ia i tulaga o asiasiga, ia aemaise foi o polokalame ma tiute ma galuega ma valaauina ia i nisi o fuafuaga ia o lo o faapena ona malaga mai ai i Tumua nei, ia a o le atunuu e malaga atu i le motu tele i Salafai. Faamalo le onosai, faamalo atu foi i le Pulega o Uafu ma Taulaga i le vaega o le Samoa Port Authority, ia i le pulega foi ma le aufaigaluega ia i le latou foi auaunaga masani, aemaise foi ia o le pulega ma le aufaigaluega a le tatou kamupani vaa. Ia ma le mamalu foi o si o tatou atunuu, faatalofa foi ia i le mamalu o le au ave taavale, ia i latou o lo o faapena ona faalupe o tautai o le ala. Faamalo atu ai foi ma taeao manuia i le susuga ia Lalomanu. Ia e le faigofie foi le pito laau a si ou uso ia Lalomanu, malo le onosai. Ia o lo o faapena lava ona tautuaina ia le tatou alaleo aemaise foi o le tatou ofisa. Ia ma le mamalu o le atunuu ia o lo o faaaogaina a tatou public transportation ia po o auaunaga ia o le femalagaaiga, ave taxi, ave pasi, ia aemaise foi o lau pasese mamalu i lenei taeao. Ia ave i ai le lau fofoga fiafia o le foliga o le ata ia i lau pasese. Aua foi ne i ai se vaega foi lele o lo o mamafa i lou mafaufau. Ia iloa mai e lau pasese, ia o lo o e faanoanoa pe o lea e te foliga ita. Ia faapena foi le pasese. Ia faamalo i lau avetaavale, faamalo foi le avetaavale ia i lana ia pasese. Po o le pasese muamua, po o le pasese lona lua. Ioe, a o tatou ia, o le fesoasoani lava o le isi tagata i le isi tagata. Avatu i ai le lau fofoga fiafia, ia maua ai foi le ata, ia e oo i le mea e tuu i ai lau pasese, ia pe o le mea foi e nofo ai. Ia ua maua se vaisu, ia o se lau fofoga fiafia foi lele, amata ai lona aso. Ua i ai le isi tagata, o lea sa i ai le mea sa mamafa i ai le mafaufau i le po anapo, ia po o lenei foi vaiaso. Ia a o lou faia lea o se tala malie po o lea ua lua sua foi lele, ia te i ala ia ua mou malie atu, ia ke ia ua pōpō aku e lau pasese, ia lau tau au fai mea, ia faafetai lava driver, ia faafetai foi mo le ata, ia ua mama ai foi lenei aso. Ia ae pe o le, po o le pasese foi o lea ua Ia po o le driver foi o lea e mamafa lona mafaufau i le le lava o lana turn in. Ia pe ke ia le fai atu o lau pasese fai ia. Faaova atu le ka pasese lea faafetai lava mo lou auaunaga. A, ioe, o vaega faapena. A, e aua le faapea le uma le aso e le fiafia. A, ia lea faatoa amata atu foi lenei aso. Ia e la amata foi le le fiafia. A, ia leai, tatou maua se fiafia foi lele. Ia, e uma le aso la e tatou te fiafia. Lea ua aso Faraile lenei vaiaso. A, ia a fua atu i ai, ia lea ua aso 27 lenei. Ia ua le toe umi foi. Ia le folauga foi ma le savaliga a le tatou atunuu i lenei foi masina, ia ae maea. A, ia tatou faafeiloai atu foi lea ia Iulai, a, masina lona fitu. Ia, o le savaliga ma le folauga, ia vaai, masina 7, 8, 9, 10, ia 11, 12, uma le masina, uma le tausaga. A, ia, vaai la ia, ae o le fiafia ma le ata, ia, o le vaega taua lea. Ia pei o se vaimalu foi lele i le isi tagata, a, ia aua foi la lea o le ata o le fualaau mo aso uma. A, ia po o le a lava le faafitauli, o le a foi le faanoanoa o i ai, ia a ata loa, ia pei ua mou malie se faafitauli, ia o se avega mamafa foi. A, ia e le faagaloina foi, ia nisi o aiga o lo o faapena ona ufitia foi i le ao pogisa, ia, ma le tulaga foi o le motusia faafuasei ai, ia, o mafutaga vavalalata ma aiga, ia, aemaise foi po o fanau, po o matua, po o le a lava. Ia, pau lava lo matou tatalo, ia, i ai le faamafanafanaga o le agaga o le Atua, ia faapena ona tafiesea le ao o le pouliuli, ia, aemaise foi o le malaga o le maliu ma le oti, ia, ae tatou tatalo i le Atua, ia faapena ona lagima, ia, ma lagimatafi foi le folauga, ia, ma le malaga le toe foi mai, ia, nai o tatou aiga. Ia, o nisi foi aiga, ia, o lo maleifua mai fanuga lelei tala fiafia, maua foi le oloa taua mai le Atua, ia, o se faaopoopoga i aiga, a, tala atu ai le gafa, a, tala atu ai ia sootaga o toto, ia, ma aano tulou le faafofoga mai o le atunuu. Ia, faatuputupulaia ai lava le fiafia i totonu o tatou aiga. A, manatua, ia, e toesea nisi, ia, ae faaopoopo nisi. A, ia, ona o le alofa lava ma le agalelei o le Atua. Manatua, e le mafai lava ona tuulafoaia i tatou ia lo tatou tapaau sili i le lagi. Po o le a lava lo tatou leaga, le a lo tatou faaletonu, ia, ae e le mafai lava ona tuulafoaiina i tatou. Ioe, ia faamalo atu ai i lo tatou atunuu. Manaia foi ia o le upu folafola pei ona laugaina ia e le susuga i le faafeagaiga ia Reverend Maauga Motu o Failautusi Ekalesia Soofaatasi. O le alofa o le Atua. Ma manatua o le alofa o le Atua e le mafai ona tuulafoaiina ai tatou. Ia aemaise ai foi, ia o le a lava lo tatou leaga, ia e le mafai lava ona tuulafoaiina i tatou. Ia po o le a foi lo tatou vaivai, ia ma le tele o le amoga ma le faafafa, i lea aso, ia aua o faafitauli lava ia, ia o le leai o se tupe, tele o faalavelave tausaili po o le a le paketi o faalavelave, ia aemaise foi o tausiga o aiga, ia o le meaai o le aso, ia aemaise foi o nai matua i fanau, ia o le pasese, ia o le lunch, ia aemaise foi ia o vaega foi ia le ia e mananao i ai tamaiti ae le mafai ona aveese ai foi lele le mafaufau o le matua e tatau ona faatau. Ia o vaega laiti na, ia e le e tatou te tatalo lava ma tulivae le Atua, ia e aumai lava e le Atua. Faapena ona faasoasoa mai e le Atua. Ia pei foi la lea na ou taua i le taimi ua sola, ia le alofa o le Atua ia i le faiva foi o le susuga ia Mai. Ia aua e o isi ia vaega o lo o faapena ona maua ai le sosia ma le agalelei o le Atua mo Samoa. Ia o le gataifale, ia ae le o le gataifale o le vao, ia a faapea ua tele foi ia le i'a, ia ua faasoa, ia a tele foi le mea mata, tulou lenei taeao le faafofoga mai a le atunuu. Ia ua faasoa foi, ia faatau atu maua le tupe aua tausiga o aiga, ia ma mea fai a Ekalesia, aemaise foi o nuu. Ia faamalo atu ai lo tatou atunuu. Ia aua a tau Samoa, ia o Samoa o tagata galulue, o tagata e faapena ona tausi aiga, ia e tausi alii, ia e tausi i auauna a le Atua. Ia ua pei ua masani ai foi lele le tatou aganuu ma le tatou agaifanua. Ia o le lima foai, ia o le tausi o alii, o tausi o faifeau, ia aemaise foi o tatou faafeagaiga, ia ma vaega uma faapena, ia e le o mafai ai ia ona tuulafoaiina, e faasoasoa mai lava e le Atua ia lona sosia mo i tatou. Faamalo atu ai i lo tatou atunuu. Ia faamalo foi i nei fanau o lo o faapena ona, aua o nisi o aoga pei o le aso mulimuli lenei o suega, aua pei o lea na amata i le la vaiaso, ia faasolo mai lenei vaiaso, ia e le faigofie foi. Ia pau lava le tuualalo, ia toaga e fai meaaoga. Ia a faapea e te le e te le vaega foi lele, ia tulou lava lenei taeao se tala tuusao foi lele, ia a faapea e te le fia tigaina e te fia ea malulu, ia tino ua e fai galuega, tino ua e fai meaaoga, I mean fai meaaoga, ia ma toaga i lau pepa suega, ia o pei lava masani ai, ia o mea e te lulu, ia o mea foi na e te toe seleseleina. Ia a faapea o lena lava e i ai lou naunautaiga o oe lava ia o le galueaiina o le vao, ia po o le agai foi i le sami ma vaega faapena, ia o tofiga uma e mai le Atua, ma valaauina foi ia e mai le Atua. Faatalofa atu ai ia i nisi o auauna totofi a le Atua, ia i le tama foi faafeagaiga ia Aisoli, ia mafuta mai foi i lenei taeao, ia aemaise foi ia o le susuga i le faafeagaiga ia Vernon Maungamotu, ia o lo o mafuta mai foi i lenei vaega o le taeao. Ia faamanuia le Atua i auauna totofi a le tatou, nai o tatou faafeagaiga, ia aemaise foi nisi o ositaulaga. Faatalofa atu ai ia i le afioga i le tiakono ia Tugamusu ia Tupai ma le faletua ia Tilisia Tupai, ia aemaise foi ia nisi o auauna totofi a le Atua i lenei vaega o le taeao. Ia ua 25 minute lea ua tea i le itula e 7 ia i lenei vaega o le taeao. Ia maea le faafiafiaga nei ma le aufaipese a le Kolisi o Leififi, ia faafofoga le tatou atunuu, polokalame masani faafiafiaga musika sui fefiloi o le Eterina Stop 10. Time. Faafiafiaga lena mai le aufaipese a le Kolisi Maualuga Leififi, ia ma le pese lena Maugaloa ua fesili ia ao ia i lenei foi vaega o le taeao i le tautua ma le auaunaga lauala lea o le siufofoga o Samoa le 2AP. Ia, ua afa tonu le itula e 7, ia usi mai le faafofogaaga a le tatou atunuu, ia le tatou polokalame masani o faafiafiaga musika sui fefiloi o le Eterina Stop 10 i lenei vaega o le taeao i le tautua lauala lea o le 2AP. Tomua i le Eterina Stop 10 faafiafiaga lenei mai a Phil Collins ma le pese Another Day in Paradise. Phil Collins, Another Day in Paradise with our Eterina Stop 10. This song was recorded 1989 and it was released on the 23rd of October 1989. She calls out to the man on the street, "Sir, can you help me? It's cold and I'm nowhere to sleep. Is there somewhere you can tell me?" He walks on, doesn't look back. He pretends he can't hear her. Starts to whistle as he crosses the street. Seems embarrassed to be there. Oh, think twice, 'cause it's another day for you and me in paradise. Oh, think twice, 'cause it's another day for you, you and me in paradise. Think about it. She calls out to the man on the street. He can see she's been crying. She's got blisters on the soles of her feet. She can't walk, but she's trying. Oh, think twice, 'cause it's another day for you and me in paradise. Oh, think twice, it's just another day for you, you and me in paradise. Just think about it. Oh, Lord, is there nothing more anybody can do? Oh, Lord, there must be something you can say. You can tell from the lines on her face. You can see that she's been there. Probably been moved on from every place, 'cause she didn't fit in there. Oh, Faafiafiaga lena mai a Phil Collins ma le pese lena Another Day in Paradise. Next on our Eterina's Top 10, a song by the well-known rock band Eagles. With the song Hole in the World is a song by the Eagles written by Don Henley and Glenn Frey in a response to the September 11, 2001 attack. This song was recorded early 2003 and was released on the 15th of July 2003. Eagles with the song Hole in the World on our Eterina's Top 10. There's a hole in the world tonight. Don't let there be a hole in the world tomorrow. There you go. There's a hole in the world tonight. There's a cloud of fear and sorrow. There's a hole in the world tonight. Don't let there be a hole in the world tomorrow. They say that anger is just love disappointed. They say that love is just a state of mind. But all this fighting over who is anointed. Oh, how can people be so blind? There's a hole in the world tonight. There's a cloud of fear and sorrow. There's a hole in the world tonight. Don't let there be a hole in the world tomorrow. Oh, they tell me there's a place over yonder. Cool water running through the burning sand. Until we learn to love one another, we will never reach the promised land. There's a hole in the world tonight. There's a cloud of fear and sorrow. There's a hole in the world tonight. Don't let there be a hole in the world tomorrow. There's a hole. They say that anger is just love disappointed. There's a cloud. They say that love is just a state of mind. There's a hole. But all this fighting over who will be anointed. Oh, how can people be so blind? There's a hole in the world tonight. Hole in the world. There's a cloud of fear and sorrow. Fear and sorrow. There's a hole in the world tonight. Don't let there be a hole in the world tomorrow. There's a hole in the world tonight. There's a hole in the world. There's a cloud, a cloud of fear and sorrow. There's a hole. Faafiafiaga na ma le aufaipese a le Eagles ma le Hole in the World i le tatou polokalame o le Eterina's Top 10 ia i lenei foi vaega o le taeao. Se i le isi faafiafiaga mai a Michael Bolton ma le pese Go to the Distance. Go to the Distance is a song from a Disney movie 1997 animated featured film Hercules. This song was recorded in 1986 and was released on May 16, 1997. Michael Bolton with the song Go to the Distance on our Eterina's Top 10. I have often dreamed of a far-off place where a hero's welcome would be waiting for me, where the crowds will cheer when they see my face, and a voice keeps saying, this is where I'm meant to be. I'll be there someday. I can go the distance. I will find my way. If I can be strong, I know every. faafiafiaga lena mai le alii ia Michael Bolton ma le pese Go to the Distance. Pei o le faafiafiaga lea mai le ata tifaga foi lele a tamaiti o le Hercules. Manaia foi ia upu o le pese lea, ou te alu ai i siui, ia e le gata lau taumafai. Se le isi faafiafiaga o le tatou Eterinas Top 10 mai ia le atunuu o Fiti ma le pese Noku Pepe ia i lenei vaega o le taeao. Taimi o le uati ia i lenei vaega o le taeao. Lenei ua toe 18 minute ona tale o le itula e 8. Faafiafiaga musika sui fefiloi, Eterinas Top 10. Faafiafiaga lena musika sui fefiloi o le tatou polokalame o le Terina's Top 10 ia i luga o le tautua ma le auaunaga lauala lea o le siufofoga o Samoa le 2AP. E le isi faafiafiaga ia mai le alii o Josh Tatofi ma le pese e le tuuna oe. Thank. manatu le mafutaga o e ma'u o e manatua maita o tumauita i lou fatu. Po uma ta te talanoa ai Momo'o sau se aso, sau se aso ta toe fia va'ai. Usu e e fuli mai lou tua lau pele o te le tuna oe. Tau o sau sogi o lau fusi ia manatu ai. Usu e e fuli mai lou tua le pologa tale lava. Afai o lea a'u pele ua lava lea. Afai o lea a'u pele ua lava lea. Le faanoanoa ua foli mai O ia e lou fatu ulufia ai. Le gaosa ua le mafai na tililufia va'ai. Afai ua e fuli tua mai le fiafia ua ina vaivai. Usu e e fuli mai lou tua lau pele o te le tuna oe. Tau o sau sogi o lau fusi ia manatu ai. Usu e e fuli mai lou tua le pologa tale lava. Faafiafiaga na mai le alii o Josh Tatofi ma le pese ua taua le tuuna oe. Luga o le tatou polokalame ola e Terina's Top 10 se le isi faafiafiaga ma le pese o le World in Union. Faafiafiaga nei, this song was released on the 16th of September 1991. So real, all the world in union, the world as one, gathering together, one mind, one heart, every creed, every. Faafiafiaga na o lenei foi vaega o le taeao e te Venus Top 10. Se le isi faafiafiaga mai le alii a SJ DiMarco ma le pese Rosa Oe. Taimi o le uati lenei ua toe 7 minute ona tale o le itula e 8. E te Venus Top 10. Fua matala e ola pea o ai o matou nei agaga e loula lelei mauaga e malaga i nuu ese lau mafutaga e le mafai ona galo i tagata lautele talofa le galo oe le pele O le rosa oe e ola tutasi e susulu pea i matai O foliga e tumau pea le mafai e le timu ona tafi e sea O auaga tausaafia lau alofa ua faatomuia Lau lamepa e susulu pea Le ai sena te avesea Oh, na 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 Le rosa ua ugoto ua nuti momoia ai nei o le loto Faamamalu oe le Atua poto Oe pele le agaga Loi matau le alofa e malige le mafai o puna faamatala E te umau pea oi le agaga O le rosa oe e ola tutasi e susulu pea i matai O foliga e tumau pea le mafai e le timu ona tafi e sea O auaga tausaafia lau alofa ua faatomuia Lau lamepa e susulu pea Le ai sena te avesea Oh, na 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 O le o le rosa ke umalusi o loko O le o le rosa ke umalusi o loko O le rosa sa o suinga O le la O le o le rosa ke umalusi o loko O le o le rosa ke umalusi o loko O le la na momo o ai e masinga Ke ke umalusi o loko O le rosa oe e ola tutasi e susulu pea i matai O foliga e tumau pea le mafai e le timu ona tafi e sea O auaga tausaafia lau alofa ua faatomuia Lau lamepa e susulu pea Le ai sena te avesea Faafiafiaga na mai a SJ DiMarco ma le pese o le Rosa oe i luga o le tatou polokalame o le Eterina's Top 10. Taualuga le tatou Eterina's Top 10 i le faafiafiaga nei mai ia Waino ia ma le pese fafine faitala. Mai le faafiafiaga nei taualuga atu ai le tatou Eterina's Top 10. Mafoga le tatou atunuu i le toe faasalalauina o a tatou tala fou pei ona saunia ma tapenaina le vaega o tala fou. Ane. faafofoga i Tala Fou a le Siufofoga o Samoa le 2AP i luga o ana alaleo 540 A-mo, 417.4, 91.1, ma le 492.1, ma luga o le Zeno app, maimoa i ai i luga o le 2AP Facebook page, ma le alaata a le Malo le TV9. Le Siufofoga o Samoa, le 2AP. Talofa lava o Tala Fou mai Vaifanua. I Talatomua, o le vaega faaupufai a le Samoa ua potopoto, o lea ua faailoa uiga moni o le latou faailoilo e pei ona i ai alofilima e lima. O le alofilima muamua e faasino lea i tama o le atunuu. O le tasi alofilima e faasino i tinā uma o Samoa. O le alofilima e le o atoa tamatamailima e faasino lea i tagata e i ai aafiaga tumau o le soifua i le atunuu. O le isi alofilima e faasino i tagata faigaluega uma o lo o tautuaina le atunuu. Atoa ai ma le alofilima laitiiti e faasino tonu lea i talavou ma fanau. O vaega faaupufai uma o le a tauvā mo le faiga palota, e tasi lava le faamoemoe ina ia manuia tagatanuu. O le faamoemoe foi lena o le vaega faaupufai lenei e pei ona ia faamamafa le maopoopoga o le atunuu ma le amanaia o tagata uma. O le vaiaso ua tuanai na momoli aloaia atu ai le tofa ia Maulolo Tavita Amosa i le vaega faaupufai lenei, lea foi na talia fiafia e le taitai o le pati, le afioga ia Fiame Naomi Mataafa ma le vaega faaupufai. O le finagalo o le afioga i le taitai, o le vaega faaupufai a le Samoa ua potopoto, e tamau lava i le Tulafono, o lona lea malosiaga. Na saunoa Fiame o le Tulafono, pau lea o le malu mautinoa, e tineia ai le tele o faafitauli ua lepeti ai le nonofo filemu i le atunuu. A toe tu ma tepa i tua i le savaliga, ona maofa lea o le loto i le tautua na faia, e amata mai lava i le aiga seia oo i le atunuu aoao. O le lagona lena o le susuga i le faafeagaiga ia Reverend Elder Vaiao Eteuati, ina ua feiloai ma le polokalame o le soifua tautua a le 2AP ma le TV9. I lana faasoa, e auala eseese faamanuiaga a le Atua i lona soifua galue, e amata mai lava i aoga na aoga ai a o itiiti le soifua. Amata aoaoga i matua, ia sosoo ai ma le aoga, masalo le aoga amata muamua lea i Samoa, i Faleula i le Avoka. Ia sosoo loa ma le aoga i Malifa. O Malifa la sa i ai ma le aoga e tau o le Model School, sa faataitai ai ia faiaoga le aoga faiaoga. Ia soto ma le Fifi. Alu ai lea na ou faatu le aoga e papalagi mai Amerika a le matou ekalesia, tau o le John Wesley Primary School, tasi au tausaga i ina. Ia. Siitia o matua i Manono, ua alu ai loa i, ou fia alu ai i Manono. Ae tuu Apia, ua alu aoga i le tulaga lua i Manono. O pasi mai loa i le aoga itumalo i Aana, i Vaiutai. Ia, sau ai i ina alu Kolisi o Samoa. Sa i ina le Kolisi o Samoa i le 58 e oo i le 61. Na maua le avanoa e malaga ai mo aoaoga i atunuu mamao e tauala i avanoa faasikolasipi, ma na fo'i mai ina ua faamaeaina le taumafai, ona amata lea o lana faataulelea, le tautua e gagauina le vao ma faaae le tai. Na ia saunoa e le i leva ona fo'i mai ae valaau atu le Komisi o Galuega a le Malo, ua tatau ona faigaluega. O lea ua maua lona avanoa i le leitio a le 2AP i lena vaitau. Ia na matou galue ai lea i ina i le 2AP. O lau mea na maua mai le 2AP, o le typewriting. Ou te alu atu te le iloa fai se mea faapena. Ia fai mai loa ia fui ona te au. Avatu typewriter lea, ia mao ai lau tā. Te faafetai lava ua atoaina na, e taitasi lava lima, a le saosao ai. Ia, o matou la o program officers, ia, a le avanoa se tagata o announcers, ia, ou te au oso lava po se i ai. Ia, o le, o ina la na ou galue ai i te 2 tausaga. Na malaga i Savai'i ma faatuina ai lana pisinisi, ae toe saili atu foi o ia i le Malo ua maua lona avanoa e galue ai i le Ofisa o Galuega. Na taua e le susuga i le faafeagaiga, e le i tagatasi se galuega na ia faia. Ou te le iloa tonu lava po o le a le profile lea sa ou galue ai. A, o le fai mai lava o le Minisita i lea mea, fai, fai mai i director i lea mea, fai, fai mai administrator i galuega fai, o le fai. O te augofie lava. Seia oo ai la ina tupu le tetee lea na fai a Vakasini, kamupani foi lea e ona Vakasini i le 68, faaiuga o le 68, ona fono ai lea o le Kapeneta ma fai le faaiuga o le a faaaoga ia vaa o le Malo, o le Savaii, o le Upolu, o le Manono, o le Apolima ma le Pailate. Taape atu le fono ae amio atu o le Afioga i le Minisita ia Alesatele, o au lea ua tofia ou te alu e fai le galuega lea. Na tofia foi e vaaia le uafu i Asau, a o le i auai lena i le Komiti Faapitoa na ulua'i talanoaina le faatuina o le Iunivesite Aoao o Samoa i le Papaigalagala. E le o se vaaiga matagofie le tulaga ua i ai le gataifale o le E le o se vaaiga matagofie le tulaga ua i ai le gataifale o le taulaga i Apia, a o faaauau ai pea ona lafoai otaota e le pala e pei ona i apitagalu ma le sami. O faatinoga nei e ogaoga o latou aafiaga i meaola o lo o ola i le aloalo, vaimaa ma tua o apitagalu. I le faatupulaia ai o otaota e le pala ua vaaia i le gataifale, e i ai le avanoa e ono mamate ai i'a ma figota ona o le oona o vailaau o lo o i nei otaota, aemaise ia tigi'apa ma isi. Ua molimauina le palapalā o le sami, ma e le o se tulaga e ono saogalemu mo le ola o i'a, lea foi e faalagolago i ai tagata mo taumafa, aemaise o le sailiga o le tamaoaiga. E le o mapu le taulogologo a le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga i le taofia o otaota lafoai i alagaoa e pei o le sami. E ui foi o lea ua i ai faailoilo, ae e le o usitaia lava e le toatele. O suiga o le tau e le o faaitiitia, ma o le mataupu numera tasi lea i atumotu laiti uma i le lalolagi, ae e le mafai ona fua mai taumafaiga ua faataatitia pe afai e faaauau pea le lē tausisia o le tumamā lautele ma le tausia leleia o le siosiomaga. O tatou tala fou na mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ai ma le loaloa o le atunuu. Faafofoga i tala fou a le Siufofoga o Samoa le 2AP i luga o ana alaleo 540 AM, 417.4, 91.1 ma le 492.1 ma luga o le Zeno app, maimoa i ai i luga o le 2AP Facebook page ma le alaata a le Malo le TV9. Le Siufofoga o Samoa, le 2AP. Auala leo numera 1 Samoa, 2AP, le siufofoga o Samoa, valaau mai le vaega o le maketi mo sau faalauiloa e fia faia i se tau faamalialoto. Maua le faamamaavega mo oe ma lau pisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, Tokelau ma le lalolagi atoa i ana alaleo amo 540, 491.1, 92.1 ma le 107.4. Valaau nei loa i le telefoni 842 6117 ma faafesili mo le vaega o faalauiloa. 2AP, le siufofoga o Samoa, numera 1. Lena ua faafofoga le tatou atunuu ia tatou talafou mai Vaifanua pei ona saunia ma tapenaina e amafogaina atu e le alii o Matauaina Isaako le vaega o talafou a lau alaleo le siufofoga o Samoa le 2AP. Faamalo le onosai, malo foi le tauatai i le tatou atunuu aemaise foi o le usu ai ia i galuega o lenei aso Faraile 27 nei o Iuni 2025. Taualuga le polokalame a le tatou Eterina's Top 10, ia aemaise foi lea na toe faafofoga i le toe faasalalauina o a tatou talafou pei ona saunia ma tapenaina le vaega talafou. Ia mo lenei foi taeao. Lenei la ua 11 minute ua tea ai le 8 e le talitonuga ia ua tele ina i ai le atunuu i galuega amata, aemaise foi nisi o tiute masani o le tatou atunuu. Faamalo le onosai, malo foi le tauata'i faamanuia ia i faiva foi ma tiute o le afeagai ai lo tatou atunuu. Fiafia e faatalofa i nisi o le mamalu o si o tatou atunuu o lo o mafuta mai luga o le tatou Facebook page ma le tatou YouTube channel, ia o lo o mafai ona maimoa ma faafofoga mai ai. Mrs Ona Lote faapea mai, talofa and good morning, manuia galuega o lenei aso, alolofa atu mo aiga i Samoa, God bless, mai mo mai na i Brisbane, Ausetalia. Ia, faatalofa atu i lau susuga Misi i lenei vaega o le taeao. Ia, faatalofa atu ia Petelo Sanele faapea mai, faatalofa from Melbourne, Australia, 2AP Radio Samoa, first time viewer, malo le tautua, faafetai. Ia, malo foi le onosai, faatalofa atu i lau susuga Petelo Sanele faapea mai foi, manaia le auaunaga, just your volume is low, faafetai mo le faamanatu, or maybe I'm deaf. Ia, faafetai mo le faamanatu, ia aemaise foi o le fautuaga mo le tatou auaunaga. Faatalofa atu foi ia le afioga ia Misa Victoria Lepou, faapea mai manuia le tiute Dwayne, faafetai lava i lau afioga. Ia, manuia foi le agai mai, ia ma tapenaga foi o nai fanau i aoga, ia aemaise foi o le agai mai, ia aua le matalia o lenei aso. Ia, fiafia foi faatalofa i nisi o le mamalu o si o tatou atunuu mafuta mai luga o le YouTube channel, ia lenei vaega o le taeao, le susuga ia Aperamo Faletagoai faapea mai, malo le usu i lenei taeao, ua tatonu le itula e 10 i Alaska, ana e lata mai ua avatu se kula samani, manuia lenei aso, faafetai. Ia, maimau e pe ana faapea o Alaska tala mai ile, ioe, na o mafaufauga faivavale, ae faafetai tele lava, manatu mai. Ia, o lea foi e maua samani i Samoa nei. Ia, faafetai mafuta mai Aperamo Faletogoai, ia mafuta mai le tatou paaga lea, ia o lo o maimoa mai luga o le tatou YouTube channel, mafuta mai nai Alaska, ia talitonu lava ta le 10 i le taeao. Ia, o lea faatoa tea le 8, ia, i le taeao nei o le Aso Faraile, a fua la i ai Alaska, ia lona uiga o Amerika la faatoa Aso Tofi. Ia, i lenei vaega o le taeao, Peter Stowers faapea mai, ma o matou aso aoga o le lunch o le fasi ulu, o le fasi popo, e laki ae maua se falaoa e faapata, ia, pe leai foi. Ia, faafetai. Ia, faafetai foi le faamanatu ma le tuualalo i nei fanau. Le faatusatusaga o tulaga foi e o le soifuaga ma le olaga sa i ai ia Samoa i tausaga ua mavae, faatusa foi i lenei tausaga pei la ona i ai aua pei ona ou talanoa ia i le tulaga foi o le fanau feagai ma aoga o tapenaga foi a matua mo fanau. Ia, lea la e aumai ai le tuualalo a le susuga ia Peter Stowers faapea mai, ia, le eseesega o sa i ai Samoa i aso nei ma aso mavae ma aso tausaga ua tuanai. Ia, moni ai ma faamaoni, ia, e ta te faalogo foi ia, ia nei o te matua faapea, ia aso ia o aoga, ia, a maua lava le fasi popo, ia, o le fasi esi, po o le faipula foi, ia, ua toa le manava, tulou le faafofoga mai a le atunuu i lenei vaega o le taeao. Ia, e pei o taumafa ia sa inu ti ai, ia, lunch kusa, a ta'u i mea ai, na usa e lunch le popo ma le esi ma le fa'i, ia koe breakfast i le lunch i le popo ma le fa'i ma le esi, ia koe dinner, vaiaiga, snack, mea uma, o mea ai uma na, ia a o le taimi nei, ia ua i ai lava le isi tamaitiiti a le faalogo i le pao foi lele o le gao tulou le faafofoga mai o le falai o le fuamoa, o le sunny side up, ia po o le bacon and egg ma fuamoa ma mea na o sosisi, ia e le toa le manava, ia o eseesega o tupulaga la ua i ai i lenei taimi, ia ma le tanutanu fou foi, ia ma le soifuaga lenei ua i ai i lenei taimi, ia aemaise ai foi, ia o le tuualalo foi nei fanau, aemaise o le fautuaga, ia toaga e finau i le aoga, ia pe fai mea aoga ma vaega faapena, ia faamalo lava, ioe, e le faigofie foi, ia le pitolaau ma le tiute foi ia nai fanau, ia oi I mean a nai matua o lo o feagai ai foi ma i latou. 15 minute o lea ua tea le itula e 8, tala le avanoa, tala le tatou laina 21420, 2142 le numera e mafai ona valaau mai ai ia i le tatou polokalame masani. Faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau ia i lenei vaega o le taeao ia aemaise foi ia o le tatou faatalofa masani ia i nai o tatou aiga i Samoa nei ia aemaise foi nai atunuu e mamao ia o loo maimoa ma faafofoga mai ai ia le mamalu o si o tatou atunuu ia i lenei foi vaega o le taeao latou ia talitonu faamalo i le atunuu le usu ioe avatu foi le fautuaga i nai ave taavale ia molimauina foi lena ua poloka le auala ia ma taumafai foi le Matagaluega o Leoleo e faasoasoaina ma tuuitiitia ia le poloka o le auala. E i ai le tatou valaau ia faatalofa atu i le tatou valaau. Talofa Tupai. Ia taeao manuia. Malo lava le laologologo foi i lenei taeao fou. Alafai mai foi i faguga lelei, ia viia le Alii ma lona agalelei. Nai alofaaga e avatu nei si o matou nuu nei i Paia i susuga i le faafeagaiga tau i le lagi, ia aemaise o tama matutua, tina matutua, nai alo foi ma fanau tapena i aoaoga. Ia, nai a tatou paga masani i foaiga na o mai o faalogo faapea sa taoto foi i tai i le moana. Faapea ona e faalogo atu e tele ana tauia ma ia, ai e agi pogia pepe o a kafea i o. A talanoa mai toeaiina alii o le matuai lelei lava le mafaufau. Ia, e lelei lava le faatele foi ia upu ae. Ioe, a, ia, e sao ai foi lau saunoaga, a, ia na o mai foi lava ma le toeaina la i luga le iloaga ia le tele o i'a ma lana faiva sa ae. O le isi tagata lea taoto ta te faalogologo atu ai, o le tagata lea o lualua. Fiafia tele le aualii e taoto i tai. Na o tala ae malosi ai le feoai solo. Ia, alofa tele atu ai tatou paaga masani. Faafetai, faafetai lava. Ia aso foi tatou te mafuta ai pea. Ia e silisili lava lau susuga i feagai ma tiute ma valaauga foi i lenei aso. Tai, tai lava. Tai lava mo le avanoa Pai. Ia, lelei, faafetai valaau mai, faafetai foi mo lou faatalofa ma faamanuiaga i tiute foi ma galuega sao taua o le tatou polokalame. Ia, ia, faafetai lava. Soifua. Ioe, nisi o le malosi o tatou atunuu, ia aemaise foi ia o le tamā lea. Ha, ia, lea sa faatalofa mai foi ia i le tatou polokalame lenei vaega o le taeao. Ia i le isi a tatou valaau, talofa. Talofa lava. Ia, malo le soifua Pai. Ia, malo le soifua pe malie le finagalo me fai ona ti i lalo le laau. Ti i lalo le laau faamolemole. Ia, faafetai. Ia, faamanuia le Atua i lau tiute i lenei aso. Tai lava. Ia i ai le agalelei o le Atua. Ia, aemaise o le aufaigaluega uma, ia Faasoo ma nisi vaega o le aufai, ia, agalelei le Atua i tiute. Faafetai lava mo le taulogologo. Ia, faamanuia lava le Atua. Ia, agalelei le Atua ia te outou. Ai. Ia, faamanuia foi le Atua i paaga uma lava, ia aemaise o malologa, malo le soifua, malologa o a mai. Ia faapena foi ia koiga o nonu i nai paia. Ia le Atua nai tama matutua nei o le polokalame le mafai ona faagaloina. Ia aemaise o nisi o paaga i nai nei afo foi ia i lua o si ou tina ia Tatiti ma Olive, ia malu i nai nei afu, ia faamanuia le Atua. O i lava se nei afu, ia aemaise foi tina matua ia Pelenise, ia ma malae o le ma, o ke le koe maua atu foi ia, ia faamanuia le Atua nisi o paaga o le taua, ia faamanuia lava lenei aso foi mai le Atua, a i foi feagai ai foi nei aso mo aso fanau, ia faamanuia le Atua, le ko aso fanau o ai foi nisi aso faaopoopo le soifua ma le ola. Ia, tai. Ia, aemaise foi faamanuiaga a le Atua, so se tasi lava, ia aemaise foi o tou aufaigaluega uma lava. Ia faamanuia lava le Atua, aemaise o lau susuga Pai o lo o tu mai le foe lenei taeao. Tai lava, ia, tai. Faamanuia le Atua i lau susuga ma le aufaigaluega uma, ia loko ia alofaaga ma faatalofa. Ia Faasoo, ia aemaise foi o o o Kafilipepe, ia, ma nisi o paaga o aufaigaluega. Ia manuia lenei taeao ma lenei aso, ia soifua ma e manuia. Faafetai, faafetai tele lava da tama mo le sau taua foi, aemaise o faamanuiaga mo le tatou polokalame lenei vaega o le taeao. Manuia foi lavasiga ma tiute ma galuega o lenei aso. Ia faafetai tele lava lau atu nai nisi salavalu ia so kulua. Ia, faafetai sua, manuia lenei aso. Ia soifua. Ia, o le tama lena ia Sua Tumua i nai Salavalu mafuta mai foi, ia, o se paaga masani lava lea, ia, le tatou alaleo, ia, i le pei ona valaau mai, faamanuia mai foi tiute ma galuega, ia, aemaise foi, ia, o faamanuiaga i le tatou atunuu, aemaise ai o lavasiga, le ulufale ma le ulufafo, ia, a le tatou atunuu pei ona o le a feagai ai ia i lenei foi aso Faraile. Ia e pei ona ou taua le taimi ua sola, ia, ua le tatala le tatou laini telefoni i le tatou polokalame faamanuiaga o Aso Soifua ma Aso Fanau, ia, mo le mo i latou na fananau ma soifua mai i le aso 27 lenei o Iuni. Ia, aemaise ai, ia, se aso faamanatu, a o se aso fiafia, ia, pei ona faamamaluina i lenei aso, pei ona tala atu ai le tatou laina 21420 ma le 21422. Ia, i le isi tatou valaau, talofa. Talofa lau afioga. Ia, malo le soifua manuia, taeao manuia. Malo soifua maua i lau susuga o lo o tiute mai lenei taeao. Ia e alofa tele atu lava mo outou ofisa, aemaise foi le susuga i le alii pule po o tamaitai pule. Ia, tai. Ia, alofa atu mo outou lenei aso, manuia le galuega, faamanuia le Alii ia te outou. Ia faamanuia atu foi i si au fanau ua tutu atu i galuega lenei taeao. Ia, faamanuia lava le Atua ia latou. Ia, ae manuia ai foi lenei loo matua o lo o taotooto pea lava i luga o le moega. Talofa e. Ma faalogologo atu i tou siufofoga matagofie ia Tai lava. Uma. Tai, tai. Ou te ata atu ai iā outou. Ese le manaia o tou siufofoga i aso uma. Ae a. Ia, malo lava le onosai, faafetai. Ia, malo foi Ia, o se, ioe, o se vaega e maua ai foi le fiafia, e taumafai e aveese ai se faafitauli, ia, o se vaega foi, a o se mai foi o le tino o poia ai oe le tinā, Ia, Ioe. ia, alofa lava le Alii e manuia. Tai lava. Ia, manuia tele lava tiute ma galuega, ia aemaise foi o le tapuaiga ma lavasiga o le a feagai ai, ia, i lenei vaega o le aso ma lenei aso, soifua. Ia, ia soifua. Ia, soifua. Ioe, nisi na o le mamalu si o tatou atunuu, ia pei ona valaau mai, ia momoli mai foi a latou alofaaga, ia i tiute ma galuega, aemaise foi, ia o le nai o tatou aiga o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao. Ia, e faafetaia nei aso aua pei o auala nei o fesootaiga ua maua ai ia tatou fesootaiga vavalalata, ia, ma nai o tatou aiga o lo o aumau i atunuu e mamao. Ia, ua i ai le isi a tatou valaau, talofa. Soifua manuia i lau afioga o lo o tu mai le foe. Ia, taeao manuia, lagi e mama. Ia, o nai alofaaga foi e molimoli atu i lo outou ofisa mamalu, aemaise foi le matagofie o tou siufofoga, e manaia le faafofoga ma le faalogologo o le tatou atunuu. Ia, o se lui foi lea mo matou nei o lo o i tua, alaala i tua, faafofoga ma faalogologo atu i le polokalame matagofie o saunia e tou susuga ma le ofisa. Ai. Ia, alofa atu i le tatou atunuu. Ia, tupu mai e aemaise foi ia auauna tofi a le Atua o lo o talafaauto aua se manuia o Samoa ma le atunuu. Ia, alofa atu si o matou afioaga i Solaua, le mea o lo o afio ai Tagalomatua, Tagausolii. Ia, alatai ai foi le toafa, Laina ia Pupualii, o le toatolu o le Falekauaitu ma le mamalu ia Solaua. Ia faapea foi si a matou pitonuu i Solaua. Faapea foi ia nai tinā matua ma nai tamā matua o lo o faatautoalia le faleefu ma le pule o tofaga i falemai. Ia faapea foi i tua i si o matou afioaga. Ia faapea foi le matou faletolu, Magugu ma Sauniatu. Tele atu ia nai tama matua aemaise le mamalu o tatou afioaga. Ia, alofa atu nai ou aiga i Tutuila, nai ou tuafafine ma ou uso ia Talavou, Seumalu, ia ma le faletua ma le nofoalo. Ia faapea foi ia Siasili ma Lelua. Ia so akalii ia Francis Brown ma Okasi ma le fanau. Ia faapea foi le ia Talalelei Brown o le Pesikeine i nai auto. Ia ma le faletua. Ia aemaise nai o aiga uma lava o le maua Tutuila. Ia alofa tele atu ia outou. Ia aemaise foi si au fanau o lo o faafogafoga faalogologo mai ia uai. Atonu o lea o atu i ai le leo. Ia manuia lo outou i ai i aoaoga. Ai, Talo malo. le Alii ina ia outou maua le malosi. Puipuia outou i faalavelave ma mala ma taua o lo o faafeagai ma outou. Ia maua le atamai ma le poto aua le lumanai o aiga, nuu ma afioaga, ia aemaise le talalelei a le Alii. Faamanuia tele le Alii i lau tu mai le foe i lenei aso. Tai, Maua tai le lava. tofa ma le faautaga. Ia Tai. aua le logologo puialii i so o se matafaioi. Aemaise lava i mea o avetaavale, ia latou maua le saogalemu i taimi uma ma aso uma. Tai lava. Ia o le alofa, alofaaga na avatu ia Faamausili i Solaua. Ia ma le agaga faaaloalo ia soifua ma ia manuia lenei aso. Ia, faafetai tele Faamausili mo lou sao taua, aemaise foi o le faamanuiaga i tiute ma galuega o le a feagai ai lo tatou atunuu. Faamanuia foi le Atua, ia, i le feagai ai foi ma oe le tama, ia, i lavasiga, taualumaga uma o lenei aso. Faamanuia le Atua, faafetai mo lou sao taua i tatou polokalame. Ia. Manuia lenei aso. Pera foi. Ia, nisi na o le mamalu si o tatou atunuu, ia, o lo o mafai ona maimoa ma faafofoga mai i le tatou polokalame, ia, valaau mai foi, ia, ma tuuina mai foi a latou faamanuiaga, ia, o le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ou te talitonu, ia, ona o nisi o polokalame faagasolo a le tatou Alaleo, ia, maea le faafiafiaga nei mai le aufaipese a Leone High School Choir, ia, ona faafofoga lea o le tatou atunuu, ia, i le tatou feiloaiga ma le faleoloa faatoaga, ia, o mai foi sui o le faleoloa faatoaga e faapena ona faalauiloa nisi o vaega aua le nofo silafia a lo tatou atunuu. Faafiafiaga mai le aufaipese Leone High School Choir ma le pese Peleea. Ele mafai e se tasi. Toeaina, o fea ae usu po i ai? Se ou te alu atu po o le a sila mea e tapisa mai gatai i le fale komiti. Faalogo le vaega lua o le poloketi a le Malo, la foi ua toe tumutumu ai gatai. Manaia tele ala. Avanoa lelei lava lea se i talosaga i ai mo se masini foi lea e vili ai laau. Te iloa se faleoloa o lo o maua ai masini ia. Ui papa, ke alu sao lava la i Vaitele, i le faleoloa mo faatoaga. Te maua ai masini lelei, masini agata o oe e ku ai. Faafetai tele lava. Ou te alu atu la i le fale komiti e talosaga i ai. Ona ou tietie loa lea i Vaitele se i matamata i ia masini. Afio mai loa ia tatou lala i Fugalei, Vaitele faapea Salelologa mo le motu tele i Salafai. Pe valaau mai foi i numera telefoni 22568 25660 faapea Salelologa i le 51316 pe asiasi foi i luga o upega tafailagi i le matou Facebook page, Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Nisi na o tatou faasalalauga faapisinisi aemaise ai foi ia o le tatou faatalanoaga masani lava ia i Aso Faraile taitasi ia ma le feiloaiga masani ia lauala leo siufogo o Samoa le 2AP ia ma le faleoloa faatoaga i ona lala e tolu i lua e Tumua nei ia ma le tasi ia i le motu tele i Salafai. Ia e fiafia e faailo lenei foi ua matou faatasi ia i lenei vaega o le taeao ma sui o le faleoloa faatoaga ia le susuga ia Greg Sam aemaise foi le susuga ia Soke Tumanuvao ia o fofoga fetalai ia po o fofoga taumolimoli ia ia o le tatou faleoloa faatoaga ia e faapena ona tali so o se manaoga sami ia ma le vao ia aemaise foi luma maota ma tualaoa ma tuamaota foi ia lea la faapena ona talanoa atu ai foi sui o le faleoloa faatoaga. Faatalofa atu i le lua vaseelua i lenei vaega o le taeao. Ia, e ofo alofa ma faatalofa atu tatou polokalame ia faiga paaga masani lava i le faleoloa mo faatoaga i ona faaopoopoga i taeao Aso Faraile taitasi. Ia, e taumafai foi e autalatala ia ma faailo foi nisi o vaega ia aua le nofo silafia si o tatou atunuu i so o lava se atinae e pei ona e taua ia, o lo o maua ia le fesoasoaniga mai le faleoloa mo faatoaga. Faatalofa atu ma ofo alofa atu i tupu mai e si o tatou atunuu, tamā, tinā matutua, i lo latou foi ia faiva alofilima foi ia i le tausiga o aiga, i le gata i lea o le taputapuaiga mau le uta ma le tai ua totofi tatou tatou te galulue ai, ia aua se ai o aiga, ekalesia, nuu ma si o tatou atunuu. E faatalofa atu foi ia i feau ma latou faifeau o le ma latou faletua o lo o faafalelemalu so o lava se fatafaitaulaga ia po o se tafa o lenei kelope. Ia, afai ua e maua mai le tatou faasalalauga, ia, e faatalofa atu le tatou polokalame le ai Mapufagalele, le ai Falepuipui, le ai Falemai, ia i latou uma lava ia o lo o maua lava le avanoa e taotooto ai ma faalogologo mai ia o se faaopoopoga lenei a le tatou polokalame i le taeao Aso Faraile taitasi ma le faiga paaga a le 2AP po o le Siufofoga o Samoa. Good morning le atunuu pele. Ia, o faamalo, faamalo le susuga i, ia, le susuga ia Greg, ia, sa faatalofa mai. Ia, faatalofa atu lau susuga Soke, malo le taeao manuia, malo foi le folau. Talitonu, ia, e fai lava si tele o le ato ponapona lena e te, e te afio mai foi ma e susu mai ma oe. Ia, aua foi le tatou atunuu. Ia, malo le onosai. Ia, tatou fai faamalo i lenei itula o le taeao. Ia, tuina foi o tau fai tutusa foi tatou i le manuia ma le tama o le lagi i lenei taeao. E le gata foi i lea, ia le faafofogaaga foi o le mamalu o le tatou atunuu, ia, i tupu ma ee foi. Ia, ou te manatu foi na ua uma ona faatalofa atu ia lau soatau, ia, i le tatou polokalame masani lava, ia, mo le 2AP, ia, po o le TV9 i aso Faraile o vaiaso taitasi. Ia, le gata foi i lea, ia, o tatou polokalame foi lenei, ia, e aua foi ne i galo le mamalu o le tatou atunuu. Ia, o se taimi mulimuli ane foi e tuuina atu a tatou fesili, a, Ia, e masani manaia. lava. Mamalu o le tatou. O le vaiaso lea na tea, ia, sa leai se isi sa manuia, ia, le taumafaiga mai le taliina o le tatou fesili. Ia, ou te manatu o le aso lenei, ia, o le a lua o tatou pepa talaoloa fua. Ia, Manaia. mafai ona tuuina atu i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, lea foi e iloa ai foi le tagata e a foi, e mataala ma faalogologo ma le totoa i o tatou polokalame, ia, i aso taitasi, ia po o aso Faraile o aso taitasi, ia aua o polokalame nei, e le mafai ona tatou faia se fesili aunoa ma le tuuina atu ia i polokalame o aso taitasi. Aua ne i galo Samoa, se taimi o tuuina atu lea o le tatou fesili, ia pe ua tuuina mai nou tali, ia maua le pepa talaoloa fua e $50 i le faleoloa o faatoaga. Pei o tulaga na le tatou polokalame a Ia, malo, ia e lafo atu ia le avanoa, ia i lau susuga e amatamea mai, ia aemaise ai foi, ia o le tatou feiloaiga i lenei vaega o le taeao aua o la e foi e maimoa ma faafofoga mai le tatou atunuu ma talitali mai foi, ia po o le a le fesili lea la a faapena ona faamasino mai ai. Leai e faamasino oulua. Ia ae lafo atu ia faamolemole. Ae pe manaia le tatou o muamua tatou fesili. Faagasolo loa nisi o tatou oloa o lo o maua i faleoloa faatoaga. Ia o talitali foi la ia le nisi o valaau. Ia o le isi foi tatou manatu, manaia le tasi o le tatou voucher e fai o faaaogaina i tatou telefoni, ona o le vaiaso lea na tea sa matauina le toatele o i latou o lo o molimauina mai le tatou polokalame ia i luga o upega tafailagi, faapea ona faaaogaina le isi pepa talaoloa i luga o le tatou Facebook, ia po o i luga foi o le tatou YouTube, ia e faaaogaina le isi pepa talaoloa. Ia ae o le tatou fesili la mo le telefoni, tatou fesili mo le tatou telefoni i lenei itula o le taeao, e aoga tele mo i latou ia e aufaifaatoaga lafu manu palagi. O le fesili, tau mai ia size o pou e lua. E lua pou steel post o lo o maua i le faleoloa o faatoaga. Na o size lava le maualuluga o lo o maua i le faleoloa o faatoaga. Ia pei o le tatou fesili lena i le tatou telefoni, ia pei foi ona i ai i lenei taeao, 21420 21422, ia o le numera lena o le tatou telefoni, ia e mafai ona e valaau mai ai, ia i le size lena o tatou pou e lua. Ia, ae le gata foi i lea, ia, o le fesili o le tatou, i luga o le tatou Facebook. O le fesili i luga o le tatou Facebook, tau mai ia se vailaau o lo o mafai ona fanaina ai o tatou maota ma laoa, ia e tineia ai iniseti, so o se ituaiga iniseti, faalafua pei o namu, tulaga, tau mai lava se tasi, faapea ona tineia ai na iniseti faalafua i totonu o maota ma laoa. Gata foi lea o loi, ia, ma toega faapena. Ia, o tatou fesili na Samoa, tatou telefoni, ia, ma luga foi o le tatou Facebook, ia mafai foi ona tatou o i le fea lelei, ia, mo nisi foi o le mamalu o le tatou atunuu o lo o faapea ona faafogafoga mai i atunuu mamao. A faapea foi la e te faalogologo mai i atunuu mamao, a te iloa le tali, ia, ona tuuina mai lea lau tali, ia aveese se tou aiga ina ia mafai ona faaaoga i ai o tatou voucher, ia, a mention atu lou igoa pe a sue atu ma tulaga faapena. Aua o lea e i ai le tatou auaunaga foi lea e mafai ai ona Samoa Market, po o le vaega lea. E, tulaga faapena. Ia, talitonu o le a i ai loa nisi o tatou faalauiloa, ia, aemaise ai o nisi o tatou oloa o lo o faapena ona faagasolo nisi o sales, ia, po o nisi o promotion ma vaega faapena, ia, aua foi le faafofoga mai o le tatou atunuu, ia, ona talitali ai loa laia le tali mai ai o tatou fesili. Faamolemole. Ia, se taimi ona tuuina atu lea i luga o tatou upega tafailagi ia le tulaga o lo o i ai, ia se tapenaga foi a le tatou company, ia mo se tatou faalauiloa o le ogatotonu o tausaga, ia po o le faa-Peretaniaina o le media special. Ia tapena ai le faleoloa faatoaga ina ia laugatasia uma ai ia si o tatou atunuu, le gata i o tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i le motu tele, ia o nisi foi i Tumua nei, ia o lo o taumafai e tulituli ia le tulaga o lo o i ai le tatou company i nisi o oloa o lo o manaomia le fesoasoani i o latou foi atinae. Ua i ai povi, o le tele lena, ua tele le povi. O nisi ua i ai ia le manaoga i manupapalagi po o povi. A o le tulaga o lo o tuufesili ai le mafaufau, o vaega e puipuiina ai le povi. O tulaga aua le tausiaina o le povi. Tali la le faleoloa faatoaga mo oe. Le pou o lo o ua maua, o le matua malotiaa o le pou o lo o ua i ai. Le ua mea lea o le matua, ua mea maoia. O le a le ituaiga maemaea o le povi e le pio, e le gau, e le elea, e le 5, 10, 15 tausaga e iila. Te fai atu e te mai, e vaivai, ae malo lava le povi. E le vaivai. Tumau mai lava le au lelei ma le malosi ma le shine ma le strong ma le a. Mea uma na. E na fola mosi la tatou pou lea a. Ia, o le tulaga lena o lo o ua i ai, o le pa povi. O tatou uaea, o tatou barbed wire o lo o ua i ai. O le salt block, po o le masima povi le o lo o maua foi i le faleoloa oloa mo faatoaga, 10 kilo, 20 kilo. Se i tulou le faafofogaaga a si o tatou atunuu, o le tulaga o lo o ua i ai ia le nisi foi o oloa faaonaponei, ia e malamalama ai lava ia le tagata e faia lea foi atinae o lafumanu i tulaga o lo o i ai tatou meafaigaluega mo le se i tulou ia le fofoina lea o le tatou manu papalagi. O lo o ua maua foi ia tatou pau na ia o le meafaigaluega foi mo le faaaogaina ia i le faiga foi ia o lea vaega pei o tulaga na o lo o ua i ai ia tulaga o lo o i ai le tatou papovi ia po o i latou e fiafia foi i lea atinae o lo o i ai meafaigaluega ma tulaga uma faapena. Tatou mai la i le au fai konekarate ua i ai le mafaufau e faatu se pisinisi laitiiti faaaogaina foi lea o tomai ma agavaa o lo o i ai. O le isi na fesoasoani tele lava a le faleoloa o oloa mo faatoaga. Aua le popole i le le maua o se ofisa. Aua le popole i le tulaga o lo o i ai aoaoga mo'i e faamuamua le aoga. Ia a o le fesoasoaniga na a le tatou faleoloa o oloa mo faatoaga. Oloa ua faatauina ai, e mafai ona e faatauina faatu e ala au e pisinisi. Tulaga o lo o i ai ia tatou oloa la i ai, o masini penisini, o masini e alu i le uila, o masini e alu i le maa. Tele lava ma totoe i le faleoloa faatoaga. E fai lau konekarate, konekarate moavao, konekarate oti laau, konekarate foi le design laau. Mea faigaluega o lo o maua i le faleoloa faatoaga, ia o masini faaonaponei, ia e mafai ona faatu ai sau tamai pisinisi na, ia na oe lava ma le keo, ia pe a maua ma ni kids. Ia ona tulei loa lea o le tou pisinisi lena. Faigofie. Faigofie, e le gata ina vave, a o le matautia foi ia le result e maua mai ai. Ae toe maua foi spare parts. Maua Aua spare parts. E le faapea avatu na o vaega foi faataitaiga pei la o au. A ua alu atu nei la e aumai atu mea faigaluega e ka toe alu atu foi a. O la e tele ma anoanoai a tatou spare parts o vaega ia faamolemole. Ia, o le isi vaega na o lo o taumafai le faleoloa foi ia ina ia mafai ona a tilotilo foi lea i ai e itiiti lava le pasene o si o tatou atunuu o lo o taumafai lava e tulituliaupu le tulaga lea. Aua o masini o matou faatauina e alu atu lava ma le faamalamalamaga foi lea ma faailoa o lo o ua maua a tatou spare parts. Matou te aumai le masini ina ia toe foi mai le masini i se tulaga ua lape ai foi ia le faaaogaina, ia ona tali atu lea i le tulaga o lo o ua i ai spare part. O lo o ua lava ma totoe tatou spare part mo masini. E logofie le masini e le i faatauina e le faleoloa faatoaga, e le maua sona part. E le maua so, ia. Logofie lava. E i ai ia le tatou tatou brand lea o le Solo. O le saosaoa la ua i ai le tatou fagavao lea 15 lita o le Solo la ua i ai. E pei o le alu a le taavale foi lea Night Rider la ua i ai. A o matautia le alu. Ona o le talitonu o le tagata i le quality o le oloa lenei ma vaega taitasi o lo o fausiaina ai lenei fagavao. E logofia la le faleoloa, I mean, le tagata sa faatauina lana fagavao i le faleoloa oloa mo faatoaga. Malamalama lelei ia, e mafai ona toe alu atu sao lava i le faleoloa faatoaga mo le service ina, ia po o le faatauina o ona part. Ae a faapea la sa faatauina sau solo, ae le o le faleoloa faatoaga, e taumatemate la. E taumatemate, po o le mea ua maua, pe le maua foi. Aua matou te faatauina i le taimi lena, tuuina atu ma le fesoasoaniga, faaaogaina alagatatau, a o vaega e fesoasoani pe a faapea e faaletonu ia lau masini lenei. Vaega o lo o i ai masini, spare part, service ina, e maua uma i le faleoloa faatoaga ia vaega nei. Tatou tulituli le itu o vailaau. Ia, vailaau. Matautia foi le itu o le vailaau lo i ai. Major products la lo i ai. Ia, e le mafai e se tasi foi lea ona tuusiligia ia le tulaga o lo o i ai le vailaau i le faleoloa oloa mo faatoaga. Aua o le faleoloa oloa mo faatoaga, e le gata i le vailaau mo le faamateina po o le gagauina lea o le vao. O le vailaau mo le iniseti ia po o manu faalafua. O vailaau mo le faafuaina o laau. Ia, a o le tatou vailaau la lea e mafai ona sui faatasiina ma se vailaau o nei vailaau faatatau mo tautimuga ina ia mafai ona faamausali ma faamauaa ia le mau po o le pipii o le vailaau nei e le mafai e le timu ona ia tafiesea. Equilin, ia, po o le igoa ua lauiloa foi, o le sticker. Sticker, O le sticker ia tele na sue ai. Ia, e matou tuuina atu i le 1 lita, 5 lita. Ia, aua le tau o le soifuaga o lo o tatou i ai. Aua le popole i le tau o le oloa. E i ai le isi tagata e popole ona fai mai e taugata, taugofie. O lala e tolu o le faleoloa faatoaga, matou te le faaaogaina le upu lenei o le taugata po o le taugofie. A faapea ua i ai se tau faamama-avega, matou te tuuina atu, o se tau faamalieloto. I le faa-Peretania ia o le affordable prices. Mo i tatou foi e te o faapea, o le a le faamalieloto ma le ia, e tuuina atu i se tau faamalieloto e talafeuga ma le oloa. A faapea o se tau taugata, matou te le tuuina atu lena upu. Matou te faapea atu, o se tau e alagatatau mo le oloa. Ma e faamalieloto. E faamalieloto. tilotilo i le oloa taugofie, a tatou tuuina atu a faapea e $15 e te faatauina nei. Leaga nei, toe $15 tālā taeao, toe $15 i le isi aso. E faaputuputu au $15 ia, faatolu, faafa ona e agai e piki le oloa taugofie lea. E tasi lava le taimi e te faatauina ai le oloa anagata. Best quality, best brand, o lo o ua maua i le faleoloa o oloa mo faatoaga, faamalie loto, talafeuga le faaaluina o lau seleni i le oloa e tau o le soifuaga o lo o tatou i ai. Ia, malo. Malo faafetai, malo saunoa. Ia, i le tulaga foi lele o le fai amata mai lava, tulou le faafofoga mai le atunuu, ia, o le au failafumanu, manu papalagi, ia, sau i tulaga i vailaau, ia, lea foi ua oo i vaega ia o sticker o mo mea o fertilizer e po o a ea isi mau mea lena e famalauina. Ia, lo ua amata ia, ia o le isi taimi nei le isi fai faatoaga ma koe mafaufau leai la, sue mai la le alii lea se ona. Ia, ae lafo atu ia i le susuga ia Soke, faaopoopo mai nisi o vaega. Ia, ma faamanatu foi, ia le tatou fesili aua foi le maimoa faafofoga mai o le tatou atunuu. Faamolemole Soke. Ia, pei o le vaega na tuuina atu i le tatou fesili i luga o le tatou Facebook, ia, mo le, ma le tatou telefoni foi. Po o le tatou telefoni, ia tau mai size e lua o le tatou steel post, ia po o pou o lo o faaaogaina i o tatou pa, ia size e lua. Ae le gata foi i lea o luga o le tatou Facebook, ia tauina mai ia le se vailaau o lo o faaaogaina e fagai ia inseti i o tatou maota ma laoa, ia i totonu ma fafo. Ia, pei o le tulaga na o lo o i ai ia Samoa i nisi foi o oloa o lo o mafai ona maua i totonu o le tatou faleoloa. Pei o le tulaga lea le concern tagata o le tau. Ae manatua foi oe, e le mafai ona e faatauina se oloa agata i se tau pito i maualalo. Pei o le tulaga na e faamanatu atu pea i le mamalu o le tatou atunuu, aua ua matuai toatele lava i latou ua matua talitonuina ia le oloa lava lenei o le solo, ia ma tatou nisi o tatou masini o faapea ona faatauina ia i totonu o le faleoloa o faatoaga. Ia e le gata foi i lea o tatou spare parts, ia ae le gata foi i lea, ia o nisi foi o le vailaau, ia o tatou i ai le tau, timu, la, le o le faga o le vao ae te i le la, ae te i le oso fafo se i le timu, maimau atoa le vailaau. Ia po o tulaga na le taua ai foi o le vailaau foi na tauina atu e le uso ia Craig, ia o le tatou sticker na, e fai ona fesoasoani i le faleoloa, i le aufaifatoaga. Once ae fana ai lau vao, sui faatasi ma le sticker, ia pe toe tele atu timu, ia e le mafai ona e O la e pipii masal, ia. ia, le mafai ona e masalosalo i le vailaau fagavao. E le gata foi i lea, o vailaau e puipuia mai laau mai le faatamaia inseti, pei o kapisi ma tulaga faapena, faaaoga ai foi le tatou sticker. Leaga o tatou tatou togalaau ia, ia pei e matauina le fui i taimi uma. Taimi uma e fui ai. Pe le timu, e fui lava tatou laau nei, ia tatou kapisi. Lea e tele na faaaogaina e le aufaifatoaga kapisi, ia le vailaau nei e sui faatasi ma le sticker. Ia, po o le a le fui soo o le laau, e le mafai ona alu ese le laau, ma e te matauina ai foi e le mafai ona atia le laau. Ae a faapea e te taumafai o ina le e faga na o le vailaau e puipui ai tatou kapisi ma isi o tatou fualaau aina. Ia, e le po le tasi le vaiaso na vaai foi lea o amata ona toe ati, ia toe fana foi la ia lea. Ia e pei o se fesoasoaninaga i le mamalu o le tatou atunuu. Faatau le vailaau e puipuia mai o tatou laau a fualaau aina, ia aua ne i galo ma le sticker. E mafai ona fesoasoani ai foi i nisi o tulaga faapena. Tele ma anoanoai o tatou oloa o lo o maua i le faleoloa o faatoaga. Ma o le mau lava lea, e le mafai ona e faatauina se oloa agata i se tau maualalo. Ia ma le isi foi lea vaega o tatou e faapea o le paketi ma tulaga faapena. Ae faatauina le oloa agata nei, e ova ma le 10 tausaga e te faaaogaina ai. Ma nisi foi o tulaga faapena. Ae faatauina le oloa foi taugofie, ia pei ona saunoa la Craig, faatau nei, toe faatau ua le vaiaso fou. Se e tau faaopoopo, ia tasi tausaga, a ua 40 ou fagavao e maua ai lena. Pei o le tulaga faapena e fesoasoani atu ai i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, ma tulaga foi o tatou oloa, ia o tulaga mo vao, mo vao o lo o maua, o tulaga foi faapena agata, fai foi ona maua tatou parts, ia tulaga Mariama, Biotaf, ma 52 le malosi o afi o tatou moa, ia ma tulaga faapena. Ia, ou te iloa o le nisi na o tatou oloa, ia, o lo o maua i le faleoloa faatoaga, ia, pei foi ona i ai nei taeao. Ioe, talitonu, ia, o lea ua tala laina i le tatou atunuu, 21420 21422 le numera e mafai ona valaau mai ai ia i le tulaga foi lea o le tatou fesili. Aua o le e lua fesili lea e i ai, ia aua o le fesili muamua ia i le telefoni, ia o le size o le pou, po o le sao lea. Ia, sao lelei. Ia, a o le vailaau lea e faapena ona faatamaia ai iniseti foi ia i luma maota ma tua ma tafalaoa ma vaega faapena i luga o le tatou online, ia e mafai ai ona tuuina mai ai lau, lau tali, ia maua atu foi pepa tala oloa mai le tatou fale oloa o faatoaga. O lo o tala laina 21420 21422, ia aua foi ia le maimoa ma le faafofoga mai a le tatou atunuu, ia aua e le toe mamao foi le tatou taimi, ia taualuga foi lea o le tatou polokalame ia ma le tatou fale oloa ia o lo o faipaaga i Aso Faraile ma le tatou alaleo ia o le fale oloa o faatoaga. Ia pe i ai nisi o vaega e talia ai le mamalu o le tatou atunuu manu o lo o maua nai taimi. Ia, a o tatou talitali pea ia le tatou atunuu mo le tuuina mai o tatou tali fesili ua uma ona tuuina atu. O lea sa e taua i le taimi ua sola le tulaga fetileisa. I le lauiloa ia o le tatou fetileisa la ua i ai, ua faatauina ai e le faleoloa faatoaga. E le gata i laau fualaau aina, o laau faiio, ia o laau aa malolosi, o lo o ua tele ma anoanoai lava ma totoe le tatou sapalai o lo o ua i ai ia tatou oloa nei. Tulaga o lo o ua i ai ia tatou togalaau aina, ia a faapea o lo o e mafaufau foi lea i tatou ia lea i le fatuaiga tausi. Na ona mei i fafo ma le fale, faamalu palapala i mea faigaluega o lo o ua i ai i le faleoloa faatoaga, fai sau peki, faatau sau fatulaau i le faleoloa faatoaga, matou tuuina atu lea ma vaega uma mo le ola lauusiusi o lau fatulaau lenei. Pine o le faamatalaga tatou faamiliga o lo o ua i ai i le taimi lenei. E maua le fatulaau, e maua vaega uma mea faigaluega mo le faiga o lau atinae lenei. O le ola lauusiusi foi ma le ola lelei o lau atinae lenei, o lo o ua maua foi vaega uma i le faleoloa oloa mo faatoaga. O tatou pepa mo faamiliga, tatou trays ia mo faiga o faamiliga, o lo o ua maua foi i le faleoloa faatoaga. Taga palapala o lo o ua i ai i le faleoloa faatoaga. E mafai ona e tuuina atu le fetilesa i le fasifanua ua atofa mo lau faamiliga 2, 3, 4 aso. E galueaiina ai le fetilesa i le palapala lenei. I le taimi lava lena, o lo o ua amata ona fai lau faamiliga, le fatulaau, ua tuuina atu i totonu o le seed trays. Faaaogaina ai tatou palapala mo le faiga o faamiliga. Aua o le tatou faleoloa, o lo o ua i ai ia le taga palapala mo le faiga o lau faamiliga, o le taga palapala mo le siiina o lau faamiliga, ia ma le taga palapala o lo o ua i ai elemeni i totonu, ia po o ni mineral e faaopoopo i le fasifanua ua atofaina mo le faiga o lau faamiliga. Vaega uma ia matou te tuuina atu, aua o oloa ua maua ma vaega uma o lo o ua i ai i le faleoloa faatoaga, ua uma ona vaevaeina i lona faaaogaina alagatatau ma le taimi fetaui. E le faiaia, e le tuuaia ai foi ia le fai atinae a ia o lo o ua i ai si o tatou atunuu. Matauina foi, tele o tomai ma agavaa. Aua tatou te talanoa atu i le 1 ma le 2, leai o le level 5 loa ua i ai faifaitoaga. Aua o le pine o le faamatalaga, i fetileisa nei e tolu. Pei ona ou taua, ua uma ona vaevaeina. O le hydro a ia, mo le togalaau aina. Ua i ai le faatoaga o molimauina le tatou urea, po o le urea, enrich urea. O le tatou vailaau a ia lea i le base o lo o ua i ai, mo laau faiio, talo, taamu, tulaga faapena, le fetileisa lanu paepae. Ae ua i ai ia le faifaatoaga ua i ai le tomai ma le agavaa le filosofia foi o lo o ua nofo mai ia, ua ia molimauina e mafai foi ona faaaogaina i le togalaau aina, fagaina i kapisi. Ua i ai loa lea ma le latou mau o le fetileisa aisa lenei, malulu. Aua na ona pau lava lea o le fetileisa e mafai ona suina i le vai. E mafai ona tuu i le vai ona faatali lea i le taimi e melt ai, ona faga loa lea. O le fetileisa foi lea, e mafai ona togi, e mafai ona sui i le vai, ona faga loa lea. Pei o tulaga lena o lo o ua i ai, e le faiaia, e le taofia, pe a faapea o lo o ua i ai tomai ma agavaa. Tulaga foi sa i ai le maai o le matalopeni sa i ai. I le suesueina foi o nei vaega taitasi, e le finauaia le vaega lenei. Ae matou te tuuina atu faamatalaga sao ia ma vaega uma mo le faaaogaina o le oloa. E oo foi la i tatou masini pei ona taua, masini two stroke, four stroke. O terms nei, e mafai ona malamalama lelei i ai le tagata e i ai le tomai ma le agavaa i le faaaogaina o masini. O le two stroke a ia o le masini, po o le tatou mea faigaluega e faaaogaina ai le penisini ua uma ona suiina i le suauu. O le four stroke, e separate lava le alu o le suauu, alu ese le penisini. Pei o tulaga na e tatau ona malamalama ai. Ne i te i ua mu, mafua mai la le suiina o le penisini. Ua i ai foi la lita faatapulaaina i le suiina o le suauu e alu i totonu o le penisini. Ia po o le penisini, lea ua faatalitali e mix ma le suauu. ina ia aua ne i mu, aua ne i asu, ia ma tulaga faapena e ono oo ai se aafiaga tele i lau masini. Ae aua la te popole, a aafia, toe oo atu la i le faleoloa faatoaga, O la e tuuina te atu le faatali part, mai. Fai au faatalitali mai lava ma le spena, ia ma le sukulukalaiva foi lea, se au tago la e service, ma faamatalaina atu. A o vaega na ne te ua fesiligia, ia vaega le warranty ma tulaga faapena. O le tatou warranty, le e lavea ai ia le tatou service ina lea o tatou masini. Ae faamolemole, tautuana lau mea faigaluega. O le warranty, pe a leaga le masini ia, le masini. Ae le faapea, le uiga o le faamatalaga ua i ai lava se fauti ua tupu i le masini. Ae le faapea ua sui sui ua mu lau moavao. Ia, leaga le suiga o le suauu. Ia ona alu atu loa lea fai mai, se faamolemole fia leai se faamolemole, faamolemole. O la e foi faamolemole atu, a la e ua faamolemole mai. Faamolemole atu, a la e toe faamolemole mai. Ia na tatou o la molemole ia lea o pena. Faamolemole se tatou atunuu, fai ma le faaeteete. E oo foi la ia tatou vailaau. A uma ona faaaogaina, la e totoe se vailaau, avatu faafautuaga le fai lea o se pusa, pe vaai se area foi lea e tuu lelei ai. Ua o fanau a tatou Samoa o le matua sogasoga. Ua sogasoga foi tamaiti. I te ua alu atu faapea, leai o le lanu fou lea o le Sprite lea ua i ai. Sorry, e leai se faamolemole. Tautuana lau saogalemu, faamolemole si o tatou atunuu. Fai lelei se vaega e teumaluina ai. O vaega uma mo faiga o lau atinae, matou te le tuuaunoaina outou, tou te susu atu ona tou o lea faapea ua maua le matou tupe. Leai. E avatu se fesoasoaniga, tatou safety gears, mai lava le siulau o lou ao seia paia le alofi o ou aao. O lo o i ai vaega uma, pulou, mata, o tatou vaega mo mask, talifofoga, ovalola, totigilima, ua i ai le tatou totigilima pei o le pea foi lea a Sunny Pio sleeve la ua i ai. Leai la, matua matautia, e le sao se vai i ai, vailaau ma tulaga faapena. E le- Malupuipuia. Malupuipuia. Gumboot, safety, tele lava ma totoe. E mafai ona o i ai isi tatou vaega o faatauina e ausiva. Ua fai ai toniga foi lea. I le matautia la, ma le shine o tatou oloa o lo o i ai, i le quality lelei, a o se brand foi ua tuuina mai i le faleoloa faatoaga. Malo, malo faafetai. Ona talu ai, ia, ona o le tatou taimi faatapulaa o le tatou polokalame, ia, ou te talitonu, ia, o le a te masalo o le vaiaso fou toe tuuina mai nisi o tatou fesili. Ia, aua o lea ua tatou fiu e talitali, ou te talitonu, ia, e fai foi sina faigata. Ia, ou te talitonu o le vaiaso fou toe tuuina mai, maua foi nisi o nisi o tatou fesili i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, ou te talitonu o le a lafo atu loa i le susuga ia Soke. Oi, ia, pei lava lea e i ai le tatou valaau, ia, tatou o atu ia i ai. Talofa. Talofa. Ia, malo le soifua manuia. Malo soifua. Ma fia tali atu lava i le fesiliga le pe sao pe a. O pou e lua o le 6 futu ma le 8 futu. Kasi le tali. Tali muamua ae maua le tali sao. Ia vai, faamalie loto. Faamalie loto. Faamalie loto. Kiki a misi la. Kiki a misi. Ia. Ai le suafa faamolemole. O Fiana le Avasa i Vaiala. Fiana le Avasa. I Vaiala. Vaiala. Le a foi le numera o telefoni faamolemole? 774 9496. 774 9496. 96. Ia, faafetai lava tinā mo lau tali matagofie. Lea, susu mai faleoloa faatoaga, $50 la tatou pepa talafua ai o tatou oloa. Mo lau Ia, susuga. faafetai lava, manuia tau aso. Ia, faafetai lava. Ae aga faapea la iloa e Fiana ma le tali o le fesili lea la kuona ai. Pingi mea le minga e kasi i luga i le telefoni. Ioe. Ae aga o au o Fiana faapea se i laipo atu la ma le kasi lea. Ae se i gofo uma i i Vaiala le mea. O le i ai le o le ua tuuina mai le tali mai luga o le tatou Facebook page. Ia. O le Nitrosol. Nitrosol. Ia, Nitrosol. Mai le susuga ia Sinai Senetenari. Le a sau tagatagai ai lau susuga i le faamasino. Faamasino O mai le Samoa. tatou Nitrosol. Ia, faamalulu atu le uso ia Sinai. O le Nitrosol e tutusa lelei ma tatou fertilizer. Oi, fertilizer, ia. NPK. Okay. Ia, o le e le faaaogaina e faaaogaina tatou iniseti. Ia. O tulaga faapena. Faafetai lava le susuga ia sina ai mo le tatou tali. Ia, ou te iloa ona o le tatou taimi, e momoli atu le agaga faafetai i lau susuga i le tatou polokalame i lenei itula o le taeao, momoli atu foi le agaga faafetai i le mamalu o le tatou atunuu le faaavanoaina o lou maota ma laua, ia aua foi le tatou polokalame i aso Faraile i aso taitasi. Ia, ou te iloa, ia, tuuina taumafai lava le tatou, tatou polokalame faleoloa o faatoaga e tuuina atu ni pepa tala fua ai o tatou oloa, ia aua o le taimi nei e le o toe maua fua ia se, se vaega i lenei taimi, ia o le tatou i ai i le lenei lalolagi. Ia, momoli atu le agaga faafetai, manuia tele ia lavasiga o lenei aso Samoa ma faasausauga, a foi ni polokalame i le ulufafo ia ma le ulufale, ia taimua lava le Tama o le Lagi o tatou ala uma, i ai faamanuiaga a le Tama o le Lagi i lau susuga, Tai, ia ma tai ua lava. fai ma sui o le matou kamupani, e afioga ia Toomata ma le afioga ia Afamasaga, ia ma le tina ia Fuapepe, ia momoli atu le agaga faafetai i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, manuia tele lenei aso Samoa ma faasausauga faapea foi lau susuga, ia ma le tatou alaleo nei. Ia, faafetai. Ia, o lena ua maimoa ma faafofoga mai le tatou atunuu ia i le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia aemaise ai foi o le tatou feiloaiga ia ma le faleoloa o faatoaga. Ia, talitonu o le vaiaso fou mo se isi faaopoopoga o le tatou feiloaiga ia ma le faleoloa o faatoaga i lona aso masani i Aso Faraile o vaiaso taitasi. Ia, toe agai mai foi le aualii nei ia ma aumai a latou fesili ia ma tatou pepa talaoloa ia aua foi le mamalu faafofoga mai ma le maimoa mai o le tatou atunuu. Ia, o le a tauluga atu ai ma le tatou polokalame o Talofa Samoa faafofoga le tatou atunuu i a tatou talafou mai le Leitio Faava-o-Malo Niu Sila, faaauau tiute masani a lau alaleo o le 2AP i le siufofoga o Samoa. Last 3 years. The Māori court itself is a much more complex job because we're dealing with a glass ceiling and heritage architecture and space.